Ampeu ye pa chini kikimthe lo ani. Ayeghi lo timi kümtsü no pa zülo iqinei shilo. Hipa a ye kiu toi kümsa pukea. Hiye kütau kumo püzü Alhou ki, eno kungugha khagho ke. Alhou she! Alhou she! Alhou she! Alhou she shikimthe ani. Alhou no ningu kümtsü küpü kimiye kivecheo, atsala atughu toi kümtsü akivi pesü niu shitsüke. Isüna Alhou qemi VO eno senior pastor Süksü Küpüghü koha keu lo. Alhou timi küpülümi khije hino Alhou chini kile chesü ighiva keno. Nongu kümtsü Alhou jelo no sasü lo ani. Ningu kümtsü mgha keu shipeni tipau gholo no. Akibo küthü, akibo bidi niu Reverend Doctor Z K Rochil akheu akchiu. Niu akheu aktheu shine to akeu, Reverend Doctor Vitoi Kapo akheu akchiu aktheu kibolomi tipau gholo, niu Women Pastor, Pastor Twinkle Kiba, eno Sir Hito, Music Director, akibolomi qo ighi akiqo, nongu kümtsü aloki vishi sasü lo ani. Ningu kümtsü küxü no mgha keu shini. Alhou shikimthi keu tsüni, Alhou no ado kivi pesü no ningu kümgha tsüke. Isüna pa chini kimthe kile logholve keu lo, akükümsü amlo hipaqo kümtsü shikimthe lono, Alhou pulo lono pa chini kile iqalu, pa mla lono kümgha keu shilupeni ke. Aküpüghü lo akeu qo kümtsü kümsü lu, Ampeu lono kümtsü peitha tsü no, isüna ningu kümtsü küxü lo mgha keu shilupeni ke, ningu kümtsü aqo shi akighini shiluveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Nipu nilhou akiviu akiqheu. Akikiu sükümsa kümtsü pesü no otsa ani Ampeu. Isüna Ampeu akhe toi hipau pesü no nono niu shitsüke o shikimthe ani. Nipilo naghi alokuno shi Ampeu aküzü sedo tipau lo akulo khelono. Ina khe atsala küvü hipau niu shitsüke Ampeu o shikimthe ani. O chini kimthe kile chesü ighilve keu lo. O pulo lono Ampeu o chini kimthe kilo iqalu pelo. O pulo lono o chini kimthe kilo ngolu pelo mlalu pelo Ampeu. O nono kimiye kütütsü no. Ni kimqhe, niu tomo keu, chimo keu, nino ithi keu, nino mtha keu, kutomo kizü lo ani. O nono tipaqo kümtsü, otsa no ojino shikimthe vetsüpeni ke o shikimthe ani. Isüna aküpüghü lo akemi, atsa pini shi akemi, ale pini shi akemi, otsa pini shi akemi, akighini shini shi akemi, ningu kümtsü küxü pesü olo ighi ani ke. O ghungu kimithe no ningu lutula kiki shepchi tsü no Ampeu. O küpüghü lo Ampeu, kiti hipaqo ikhi lono. Oji pipil kivecheo ningu kümtsü küxü lo kümgha keu shilupeni ke. O ghungu kimthe kusa ani, nono ningu olo ighi no. Hu küthü no kishakhau shitsüpeni ke, Jisü jelo ningu khani. Amen. Alhou she. Ningu kümtsü küxü no, ale akikhi akhe no shighi bidi, otoi kumo dolo, ale akikhi akhe no shighi bidi lo phekeu shini, laphelo kümtsü puthoni. Lakhi hukuthu lono khunjini shi akeu ye. Isina ye Alhou tsa sümona atsa pimpana pungu ani, ikehu hili aküpüghü la ado spa tsa ake toi tipau kiqinla pekthil penke shikimthe ani. Eno, kuhou ghi akimi küpülümi kümtsü no thoslo toi kuto kuto no aküpülü lono, akhirin lono, ahoi polo sülono mghal penke shikimthe ani. Akheu akchiu süksü kighini, Reverend Doctor Z K Rochil akheu akchiu, shelo shighi akheu akchiu tsapido, Reverend Doctor Vitoi Kapo akheu aktheu, akheu akchiu aktheu shi kimiye no küpasü ghi adol vespenke shikimthe ani. Akhiu süksü kighini shiakelo Ili Hana Chopi, Assistant Music Director lono Music Director lo chukepku akeu kighini ghi shikhal penke shikimthe ani. Alhou she. Thakhani, tsala kivipesi nung kümgha tsüpüzü, ahu küleshi, Alhou no kile loghil peke, Alhou pelana nung kümtsü kümgha tsüpeniu. Atsala hipau lo, nikthü apachepu. Tikini keu ye atsa lo mo keu vio lo ipangi pe. Ke tinung küpüghü shi akeu lo, yakimi kümtsü kümgha tsüpeni. Süna. Te WSB kena na, panna süsü keu ye panna kena akin benani. Panna süsü mpa agoho na pekthikeu ye ti, panna ye pu in khuchemu kena oi, ikehu. Te Reverend Doctor Vitoi Kapo, pa püzü ila ampe chirigini mla pu pani, puta ide gani. Ike iye sivile pkema tia, niu süksü kuma keu na tionong na pekthikeu velo shipkeu no, ina pasho akin pesne shani. Olono, Njepkhu Hana Chopi, Assistant Music Director shisike, ikela ti new Music Director na, akümla na ngove, kongpana bema khokte, anki ono na ikehu, li pesü Music Director itli hi akuhompino chikhepku pani, ike akhiu akhiu, Reverend Doctor Vitoi Kapo, olono, Njepkhu Hana Chopi ghi, ighena nokjo apache shikimthi, hule kitla, imemi thos penke noko shikimthi ani. Jona tsakhiu akhe 15, ajo 16 lo ishi pisini shiani. Nongu no ishelke kungue. Ikemu ino nongu kishelu. Eno nongu hekütsüle. Eno upuzü tamono akhadi kutomo pithi peni, peni eke. Tishang no nongu no ijelo no apuvilo kiu kiumu khu aye pana nongu tsünani. Alhou pelena kümgha tsü peni pisikeu lo. Reverend Vitoi Kapo ijo ye lhotsüni pungu lono Jorhat lono kilethi. BTh phini lo kela paye ampe akini lo ngwaghi. Ki kod lana kilethi vake ti ampe lho pungu. Hala huye va cho. Shahatsü. Ipüsü hili hi mla jenu upu taghi alo pulo shiaghi püsü ighi kelo shikimthi ani. Akuho no ino BSI la ampe sheküthü no akütsüni mla püsü ngongezü la nikuho no ivili ghi tsülo pike ighi pütü hi ampe tsügho ido to ani. Ido to kena kho ngove masa ke. Khu khuno ighi lo ti alo pulo we ikehu. Ino ngove ingela ithele ghi ke ti alo pulo we. Pini alo shikimthi ani. Magha peni. Ena, Njepkhu Hana. Aphaza ye askhuto lo ani. Ipüsü lighi akighi thialo shiphiyo püsü sakphela ni sakpu hitono saphe puthu püsü kuphukile na tishi püsü saphe luke alo ani kihuni uno. Chikepku tsani. Magha peni Alhou ghungu na nokjo apache polo ngo peni ina akighi shiveni. Oni puni lho kungugha la kau. Akishena akiki huskümsa pesü otsani. Atsala tsügho dolo ningu no. Opulo shina monamu. Nono ningu. Tuchomzo chiki chika tsana. Atsala tsügho kinsibi hi tsügha khani. Atsala tsüni ba phalbe oshikimthi ani. Asüdu hipau lo. Okheu. Reverend Doctor Vitoi Kapo. Papelena, oghenguno ami hoshim la pinke nono pa kisholu. Kutomo lo mla süsü o hili hi ampe chighi mla püzü ngove kimi itaghi nono pa vepu shi aghi kehu. Pa pesü itaghi li hi itheli loghine shiani. Alhou ghungu kimthe küpülümi kheche keu no pagholo ngo tsana. Nono igholo ngo keu toi itaghi pagholo ngo püzü mla lupeni. Pano hili o akeu akeu shikela kithivi kumlolu eno kokha kümtsa hili hi ami hoshimla kosasü mla peni chairman panongu amno lakhi akümsü lakhi lono mla no niko ye missionary kuho kehu pahave keu ghungu tomo sho otsüpeni. Okheu shiaji pivitsü pakibo kümatsülo eno tsala pekiritsü la küpülümi sakchi ghungu kimthe no pagholo atsa no mla lupelo pi ikin petsani. Okheliu ili hana chopi, alegdau no osho tupeno no aghotsuku khabili hi Assistant Music Director shi abzü chukhe phuna Director lo pukhu ankihu. Ashibo lono alakhi guveketui aghungu no ki ikupelo. Lotem kebi timpelo no thaya gha peki, li tsapila sakphela, tuku tiye tiche tighe kaha püzü, khoi li mtsümshe shi sapelo penke, li pesü otsani. Nono alikphe ghotsuku gha pesü, aghau lejo kungu kivi toi, osho hu tuena khwerem qo sasü. Alau alau shi, oje pekha penke ikin petsani. Pakuma pa jeb gha pesü, onekthela, ena akonekthela khiva ke. Nono, akhe Reverend Doctor toi kapo, ena akheliu ili hana chopi. Pakuma kümatsü, angagha no pakuma gholo utsülo, ipi, nkümtsü amlo akümtla kishipüzü, Nazareth nagami Jisü jana no kümakeu kupetsani. Amen. Loshe. Viwo veni kutoa akeu, akeu akichiu, Reverend Doctor Z K Rochil. Ena, kümtsa, mla, khai gha yiqo, achinimqo ne, nikom kümtsa shikimtani. Aye khai polo, ashaghung khila, akikili, aghiu ye, tikhelimi, Lhothemi ahegho dolo, kha keqo ulono pekiuven. Ena adokivi chile o, kichimi, atüghümi, sakphemi, süsülkeu ye amchi. Ina ampe tsügho ngove khau no, nighami kichiti, nikukuhami kichiti, küptsüna ilau nungmlo khakhitsüna. Isasü idechile, nikukuhalo, akhiu akchiu kümlala sai loghivetsüke toi. Nung kümtsü, nung mlo kuchou khakhipe Alhou lo khitsülo. Tishanguno, auku kivi, azalakhi chichibo kholono, ati kutomo, vapühü pe adu ali kimchilu cheketoi. Alhou kemqo sakiphe kichi kholono. Ningu xü kümtsa akeu, pülü kümtsa akeu, mula kümtsa akeu. Khala chompelena ju amchi shilpen nolo shikimthi. Aküpüghü kitila kikili shiveani, tihiye akümlagho pektsülvetsü penike shikimthi Deacon Ushers qo küsü ani shelo, tipau shelo, ino Hukato Simi akheu. Akümlagho kighini shisü penike shi ado tsüveani. 268. Isina ye adono ighono kipi khwangihu akimchi kümlagho phisü sümlava ke akukum qoblo naghi Amlo lo lipili ghi tsüpeni shi amo, nono Ampeu Alhou mla vekeu, Ampeu no ithulu va ke. Akümla gho hipau gholo no akighini lakhi pekhavini shiani, ishi kehu akümqo vilo shi asübo pesü vebaghini shiani. Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar hipau ye, ningu ye tihi ye government kutomo register chiva, society registration tipau pekthilva, püzü thokha kümtsü kithi kihi ochekeu lo. Chepli ikipe ikulo hipaqo kümtsü tihi ye, ningu ye ti tsaqi pekthi püzü, thosüla ningu ye ti nigho launo pekthi chekeu kumo püzü apasü hipaqo akivi shi, kighongo tihi ti IT department qo vecheono ghi ti check jut paqo anani ishi kehu, hipaqo ikipe ikulo akivi shi apasü ithikemu no pekthulu masa keu ghi auve ishi keu vecheo. Akukuhou mpi no aküküpütsa sheno baghi küküpütsa lo pepe püzü hipaqo puloza lu püzü. Khetini kini no 25 mpe ghenguno ningu former deacon ino Akheto Achumi High School Sami, paye ti hipaqo phala timi shika kümla laghi mla süsü ighi püzü deacon kümla shi akela ghi hipaqo no alokipu shi ghi pano hipaqo pekthi süsü ighi pu apasü hipaqo pano akivi shi ithani ishi kehu. Pagholo kükha ghi ti aghinimiqo ghi apasü ithive ghi ighini keu lo ye pagholo no pekthi sove nani kemu anile shi ghi api kehu apasü kighithimi no hipaqo pekthi lu keu lo ighono alo nani kehu akukuhou mpi no aküküpütsa sheno hipau puloza lu püzü hipau mpe ghenguno new former deacon ino Akheto Achumi shou hihi ampe lakhi ghenguno pano ti chepli shekuju hipaqo pano ju anani kehu papesü success shiani ke ipi akukuhou mqo lo pithani shikimthi ni sakipeu no ila azü kutlaki ikuho süpeni keu khinchani. Ino Akheto Achumi. Shikimthi ashaji kola küsükini kha ghi Alhou zülo kutlaki aghukulu shi khokni süpeni keu khinchani. Ino kümtsü züqo shi akighini shiveni. Akiqheu lono shikimthi keu sükümsa pesü no Nimpeu ni Lhou tsü ani. Atuthu hipau lono khipa saghi püzü isüna. O timi qo puloni qo kikime kümsü lono. Atsala hipau lo Alhou chinekile cheu püzü. Ni küxü hipau ikipe pesü Ampeu tsü na. Ampeu sasü kupu shinike ipi püzü akümla ula ke shighi lehi pesü ighiva. Gholono, Ampeu no pikha kümla laghi lono, ni kümgha tsükeu hilehi akümla gho ajeli kütüta lono pe ighi püzü omla vai. Ampeu nono mtha keu keu mkaha, na tsümphi lono mu nono ithi akeu Lhou keu kapi ohe. Aküpülü vecheo no, amlo kiqi shighi, tsüni shi khighi, omla vekimi, Ampeu no akümla gho hipaqo kümtsü ikhilu sülo. Tuqhou keu aghi, achebo lono, hekime hipaqo pesü, aulo pesü, akhu akighini shi apüzü, ochinekilo cheghi no akümla bolo pekhisüva sa ke. Alhou no, pano tuqhou tipau hu nono, ikhikiphe shighi kümgha tsüpeni. Ashaung khü keu jupkhu püzü, Ampeu Alhou lono keu la jupüzü, omla va akini tipaqo kümtsü lono no kümgha tsüpeni keu oshikimthi ani. Ojuküvü ghenguno hipaqo pesüsü ithasüsü oni kutu ani kehu, olo kütsü onga pesü kümgha tsü na. Opulo lono hipaqo peitha keu lo, Alhou mlo kiqipu shilkipu shi lono peithani kemi ghi kümgha tsüpeni okhinchani. Khetini kini no 25 mpe ghenguno, ni sakipeu ino Akheto Achumi. Hekime ikipe ikulo lagla, pa kümla hipau avepu shive keu lo kila, akukuhou mpi no kükümsü sheno, pa khinji keu lo pano. Ye hi Alhou kümla ke, ipi pano kümsü lu püzü. Pulo kükha tsülu keu vecheo no, atsala hipau vecheo. Ampeu, hekime lagla, mla ithani keu lo, pa pesü itaghi success shi akeu lo. Alhou no ashaji keu pesü pa kümgha tsü, Alhou lau no ighi keu ghungu lo kütsü pesü pa kümgha tsü na. Chepli ikipe ikulo hipaqo kithi kishighi akivi shi pekthi süsü ighi lu püzü asho lono itaghi. Pa pesü hipau mpelo itaghi pekpesü mla oni kutu akeu lo akivi shi Alhou no ashaji alokütsü angwa ghi kümtsü pesü pa kümgha tsü püzü oqhelu keu lo pa khülaghi kümgha keu shilupeni kehu. Atsala hipau vecheo no pa pesü success shive tsüghi nono kümgha tsüpeni. Shikimthi keu tsüghi Jisü akivi jelo no apu Alhou vilo khinchini kuani. Amen. She. Atsapido atughu, ino Hito Kiho Music Director, akiniu no Inoli M Twinkle Kiba akheu totimi, küpasüghi adolo tsüpinge shikimthi ani. Alhou she. Alhou kiu ikha hipau phulosütsü. Ale khipegho hipau pesü itsüna pa kaghil pekeu lhou. She shikimthi pagani. Aki kutolo ye kitila amlo ila shi peghi. Ikemu khala chono choir qo no ale phe akeu inil kela ye amti tam lo khisani. Yemghe puka putsa pu atsa pi dohi pu. Minute 5 tsüpange ampe tsini tikha Alhou kümla shi ghili keu. Eno Alhou kükümgha, kihi kha kümla pinge, tupshe do punglo ye kupimo ke. Ike tighenguno, ishi na ashe khau ke, kiti la hecheve mu whistle gha tsükelo bi tighe nongu vilo khunjani. Ningu musicians qo ye, as a performer ningu ye, Doctoral of Musical Arts ipi tipau PhD, tipau kiqhena tipau equivalent to PhD tipau lucheni. Ike Alhou shikimthi ni ye Masters in Music luva akemu tipau lumla pa cheni. Ike ni ighono ina Alhou shikimthi akeu ye, ni ishi ni kuko Sim Baptist akuko Purana Bazar lono aghungu khülomu, ashi khülomu ni DMA luva ke, lulu ke, ipi keu tipau kiqhela shighini ighono Alhou shikimthi ani. New Reverend Dr. Z.K. Rothschild and the new Madam Twinkle küma ye WSBA kena kihikta tsükeu tipau jolono küma ye aklo khine kutani. Ikemu ni ye local le, hila akho bochalo na sishipe pa ghi tina atu. Akiniu no iko akinempu number tsini ighono iko alo chini. 7 is our favorite number. Anything that ends with 7, anything that starts with 7 is our favorite number. Ike ni ighono Alhou shikimthi akeu iküjo akinempu October 19 na akibo shini shakela kuke la tishi beghi pu October 16 na akibo shilikecho. Ipu ye ampe 5 ighani. Ishi ni kukuholo mla keu ghi ampe tsini kupulupu hina ache kashangeni hiye Alhou küpüghü ke pini Alhou shikimthi ani akukuhomqo. New Reverend Z.K. Rothschild na khanikeu sadi lakhi rehearsal shiakela ini ipeghi itiksho ipi vilo pighi hau ingo shipikela ati akukuhomqo ti ofu Twinkle ngo nikthü tak chighi kini general akighi shisüne pangini ipi vilo pi. Ginikthü ti apu ana aghungu kimthe ke pi ivilo tipi. Ikela ti ighono ilokjo shive. E kichimi tsa ighono aloe. Ipu kichimi na atsa tikithe pu pikitsüke. Ighono ighilokjo shive pu ilokjo shive pu. E nigha amlo küpüna ghi akukuholo na akulo kheveni shakeu lo. Nighi tai mlanchi keu ghi aphi. Ikemu nighi akimji hami kütau ghi shilma sakeu hu. Akulo khevenge ma amlo küpüna akeu lo New Reverend na atsa tipau pitsüke. Ighono ilo kivi shive. Ipu hiye kümtsü Alhou pulo lo sacheni kena. Epini ighono Alhou shikimthi ghi patsa tipau ikhilo ake. Ipu izakuma ningu kuhani, shikimthi kulo ghi pesü ipu izakuma tsani. Küma khukighini vecheono, ena küma na ituchughi ki vecheono atsala hipau kutola ni, nongu lo mla ghili pu, ina pu khange, ina pu lange, Alhou ye ta isasü utsüna apike, ena küma khukighini vecheono, isasü cheni apike pini, Alhou shikimthi ena küma khüghüno Alhou shikimthi ani. Akuko hipau lo ampe tsüni mla ghikela Alhou no kükümgha kutomo ikhila kümatsü. Tipau gholo, kükümgha akivi aki kheu ye, inpu kümgha pesü itsü. Beautiful inside out. Just too perfect for me. Ipa Alhou shikimthi akeu ye, lina, kumu kumo keno ye, okümla la focus shilo. Cheni na, lina, akimi ghi shilvetsü, anpu ghi shilvetsü, lina apu ghi shilvetsü, aza ghi shilvetsü na. Ipela akukuhou kümla la shiaghi na, shikha kümla la shiaghi na, izu vekebu shiaghi na, kikeu shiaghi na, lina tikümtsü la, lina mokho puvetsü na, ipela na ghi. Alhou kümla. aghakhi shimla lupekeno, shikimthi ki pesü li tsüani. Alhou no apu kini, ajukivi, akughe kivi shi. Kimi tukite khana nikhila kümatsü, nipu hi kivi, eno nipu kivi leshe. Nighono Alhou shikimthi ani. Ino Alhou shikimthi akeu ye, nisimi, gholo sakphemi, kivimi, akiqhemi, akighichemi kini gholo mlal ke, ni ighono Alhou shikimthi ani. New Reverend Doctor Vitoi Kapo, eno New Reverend Doctor ZK Rochili. New Reverend Vitoi Kapo gholo ampe lakhi thighamlai. Ikemu ni ighono pa shikimthi chekeu ye. Akhila thimi eno pepime lungikeu kutomo pa vechono shikaloi. Ipu ino ighono imlo qhi akeu ye, isala kola shi tsagha keptoi amlo qhi akeu ye. Pana taghi idechilo, ni kuko hipau lo ighivine shi aki ghongno ni. Ighono amlo qhi ani pu, o sakphele ni koi pata alau thu nange pine, ikpul gija anke. Alhou pelo okümgha tsüpeni New Reverend. New Reverend ZK Rochil. Angu, apu, eno Reverend, akeu akeu shipu chena, ni sasü ighitsü. Iu tomo chimo keu laghi, vejo ivila, ai tikishu ishange shima sake, epile. Eno, ta ino shil keu lo, ino tol keu lo, taghi, alu kivi shi pana i hakte tsana, taghi, atsala hipau kutola i sasü ighitsü ke ighono, shikimthi kulo peso tsani. New ministerial staffs qo, pastoral staff qo, ighono nongu shikimthi. Nongu no amu kivi, afo kivi shi, achepu, chelimi kivi shi ighipu, isasü, kutu küsükhena, isasü ighitsü ke ighono nongu shikimthi ani. Shikimthi kulo ghi pesü, New Sakpheu Pukhavi, eno New Sakphelu Vintoli, eno New Sakpheu Akheto Darga Pathar panaküthü tsüni shani. Kheto ni kina eno chighi tsüni lo eno phikhipu ipeghi keghulo kila, panongu no ni kile ighe. Ike ino kümsükino ni akuko lo mla anke ikemu ni kuko hi pa ilo mla mla, ishi pi ino panongu vilo khochileve. Ike ghuthu kini ko milive ke. Ikemu ino timi le akeghulo kila ino atsa ishi kümsülo ni, Madam Twinkle no. Ino phi akeghulo kila pa hile youth pastor shi cheghi ke, pana ivilo atsa ishi pe. Hitobo, apaza no akha chili shi akela no, apaza no kuho akeu kukuho lo. Apaza no ithulu ghi Alhou kümla shilukeu tipau ye kükümgha kene, ipu ino tishilu keno, itishi mgha pengene, ipu ikini le pisi cheghi keu chopana cho. Ike atsa tipau kümsüloi, New Sakphelu Vitoli Akithiu, lina akile ighena, ighono akighini shitsü. Ipu, Alhou kümla almasa, mla almasa keu hile ishi kümtotsü no. Ighi ke, ni ighono shikimthi kulo ghi pesü nongu kümtsü tsüani. Uthu akuthu lono ino, eno Friday ngo Sunday kümala khe ado ani. Ike te Friday ngo Sunday ni kukuho hipa phai ye full time akemu no almasa ke pi tipi. Ikemu panongu no timu kum kumoning no board le pelo no chinge pi pek thipu no pe ighitsü ke. Nongu no idekho idekho ighono akho kighi shi chi iphu ighitsü keu ye. Ighenguno kükümgha saghetsüni ye chi ighitsü ke pini Alhou shikimthi ani. Alhou pelo nongu kümgha tsü peni. Akukuhomiqo, ighono nongu shikimthi ani. Nongu no, akhu akighini, eno taghi alaghi jeli thogha kümtsü lo ni kuputsü no, ni ye ishi, ni kukuho lo sakpheu likhi kumo kemu, ako akhala ipi no, Alhou no, aje aje kivi ghi pesü itsü. Te ino tolu keghuno kumo ke, ino shilu keghuno kumo ke. Ikemu nongu khu kighini, nongu küpülü vecheono, nongu support vecheono kepini, ighono Alhou shikimthi ani pu nongu shikimthi ani. Masa pütsa ye, ashoghi commitment angihu. Akho kucheve akeu kumo kemu. Ado kutomo lono, asho kape kaghave masa vekeu lo, nongu mlo shipüsa vekeu, nongu no shipeni shi akeu kutolo, nongu no kümsa akeu kutolo, shimla va pütsa ke kemu. Kime kütüpu atsala hipau lono, ikipimi khetsüpeni shi ani, ipu, nighi ino ngo kela ye, ino shilu ke thakap kapütsa ighi ke pi, nongu vile ti phila ani pu. Kime kütütsü pu nongu khu kighini atsala hipau lo. Ipela ta mgha kibeol pelo, opki khu kighini ighono shitsü pu penge nongu shikimthi ani. Niu Alhou qhemi gholo multitasking staffs khije ningu gholo mlaghi keno. Ighono nongu shikimthi ani. Nongu no, akho kighiu shipu, Alhou no kukulu kütüta anke pikeu tipau nongu no vethalupu. Tishena, ighono alo kepu shi, kutu no küsükhena, isasü, mlaighi ke ighono nongu shikimthi ani. Ni choir members qo, hili kutomo no ampe 10 shou igholo mlaighive kemi ani, ampe izü no mlaighive pu, ino mla ithulu phila ampe 10 shou Alhou kaghi kemi ani. Ampe 7, ampe 5, ampe 4, eno ampe 2 ishi igholo Alhou kümla shighi kemi hile ngo akhani. Ino nongu vilo pichekeu toi, Alhou ye Nisiumi Baptist Akukuhou Purana Bazar Church Choir pelo choir kümtsü no akiviu gholo akiviu shivelo ipi piamo ke. Ikemu o akiviu pesü Alhou tsülo, eno Alhou ye tipau khuanke ipi no nongu vilo pichekeu toi, nongu no keu toi igholo mla kegholo kilo, hiye voluntary job ke, eno hiye voluntary shi Alhou kümla shi akeu ikemu nongu no ti kümtsü Alhou kilo jupu no mgha shiye, timi kilo jupu mano Alhou keghi keu toi. Nongu pelo no tai tamo no tishi new music director atheu Miss Hana, li gholo kutubo kivi shi tsü no tishi Alhou kelo no tishi mgha la penke iku kümgha tsa pesü nongu vilo philani. Alokeu shipeni ye akivishi eno tüghümtü shi ningu khana Alhou kümla shini ye kaptsa kilo utuktomo nongu vilo nui alo mpiva mtha. Ikemu kimiye kütüpu tiyeni alo kelo no kümsüpu akivi küdau shi nichikeu tile nongu vilo sakivi aghi nani ikemu kimiye kütüsüpu tiye akivi küdau no lutsü no kümgha keu shilo pi nongu shikimthi no nongu vilo khunjani. Ampe 7 thugha Alhou kümla shi gholo kilo, Alhou no kutomo ni khila kümgha tsü kilo taghi. Akukuhou music department, music director shi si kilo, shima sapütsa akeu jeli kutomo ake. Ighono shikimthi kilo ghi pesü new sakpeu engineer Shikato, eno Pakibolomi, eno taghi new sakpeu Tohoshe, eno Pakibolomi tsani. Hu choir raisers hipaqo mlama sapütsa pi kümsa akela new sakpeu Shikato no tipau pa khelve tsani. Ine mla akela ishi mla tsü. Ki piano upright khasüma sanke pi ighono amlo küpüna akegholo kilo ni sakpeu Tohoshe no tishi tsü. Ighono nongu shikimthi ani pu tamo no tishi Alhou kümla shi tsa penke nongu khunjani. Niye hipau ti kushive nani kea pi kümtsü no kümsani. Ikemu niye LBS educator ino timi colleges qo lo shika tishi akeu toi no tishi anani. Ipu no taghi Akukuhou hile kutubo shu, eno hile kutubo ani api ke. Akukuhou mino kukulo mino api bu shikela ani. Tisheni, kha kutubo no Alhou kümla shi anani ke pi tighi nongu vilo philani. Timi ke kupukulu kumo kihu, ado kutomo lono, pimi ve aghi nani nongu zila kemu, kimiye kütüpu nongu no, ikipimi khetsüpeni chani. Atsa pi hipau do ashaka shiveni ikemu ino, kuchou ye sülakhi, atsa hipau no isasü, atsa la hipau kutola saighi tsanke. Ipu, ni atsa hipau ighono ilo chenge tighono atsa hipau pisana, ni khomi kümgha tsü, nge ghono atsa hipau pisini chani. Philippine mi akhe 3 ajo 12 lono 14. Ni hipau tolva ke pi piamoi. Momu kupukula ilva ke kumoi. Ikemu tipau ishi ilveni eke ucheni. Keu ghengu Kristo Jisü no ni pesü pau shilve ke. Athiküzümiqo niye tipau tolva ke pi kümsamoi. Ikemu ikhila timela ki hipau shicheni. Itikhau kiu ani kena kümsümave cheni. Eno azü kiu ani kena tikdau toni keu cheni. Ike niye akimji kudau vejoi pokiveu cheni. Tishianguno asakha kelniye ke, asakha tiye Kristo Jisü vecheo Alhou no kungugha kukhilo kulkiu ke, hi Alhou tsa ke. Alhou tsa hipau no, atsa lhebo kutola isa sighi tsani. Eno, akomi kümtsü pelo no ghi mghal penke pi. Hipau pizü tsani, Alhou no kümgha tsü peni, tamo no ni ghenguno akighini shi tsa penke shikimthi ani. Alhou she. Alhou she. Ignorance is bliss epe kirithimi na. Mthakeu no ghono alopike. Kene minute 5 ye, ina minute 5 na itsa pikhini keu tiye ta alatsa. Kemu kha aküpüla sümasa ke thisüva ke ti oshikimthi. Pasini vito nye minute 40 sho atsa pikene. Kemu nye tije pimo, atsa piwani. Ikemu shikimthi, ampe 10 mlaghi ke minute 1 minute 10 ke, ke nongu shikimthi. Ikime tsübüzü no, atsa pümi shi kimthi likhi mkisha khaluma sa keu lai. Ikimi no ali lakhi, pheve paghi shi ani. Ali lakhi ki 52. Practice shimo ke. Ike bukha ina ali ba phenshi küta ke ina. Hito vile oshikimthi. No ye kuku kola mo ale sadi kola ina kuku kola phem no no hepni ipa beve chenge. Hi ghenguno ni kholom la slepi ina pa khenju ke ina youth pastor shekela. Ike oshikimthi, thank you for your blessings this morning. Küpülümiqo. Ina shikimthi keu pesü Alhou tsani. Aküxü hipau ye kaku lakhi ke and chapters acheni. Chapters akeu lo ipelo chapter lakhi kishekhalu pi ke. Every chapter is very beautiful. Ipüzü ina akukho bidi mlaghi kilo the toughest terrain. Alaghi kusho kütsüpu kukuhou la ipulo hili mlalu pi. Ikemu hinda iküpülü küxü la the best experiences of my life. I still would want to love to work. Ikemu, iwu next chapter ye khuna hetsümo na shi. O itaghi akukuhou na alo kütsü shi bizni ishi bektha tsike. Anga mphi zuna, ambe chighu ye ta kusha ke wa ye. Anga mphi zuna ali tol beke, ighona akukuhou shikimthe. Ike, 10 years journey, I've really enjoyed. Smooth terrain ye kona lona, kim tough terrain, slow terrain kona, we get to see the beauty around us. Ike ni ono shikimthi keu pesü Alhou tsani. Ambe chighi Alhou no ado itsü, ashaji kivi itsü, sige do shena, ikim still then, ashaji kivi itsü. Tipaqo lono, aluza kivi lo ni sokhitsike. Ine ishi pi ani, khukhumi ighini akeu lo aluza kivi kene. Aluza kivi ke, mla ki kutomo ani. Nina mla thena pa so satisfying. Ina akukuhou Delhi Bible Fellowship mla shikla, lo them pana shiglo bdil ki ke joy. Akupu shine pa ye hu so se pa ye tlala ve, ku lo simo. Hila ye hesa khamla ke joy. Ikihu. Alhou shikimthi akuku hipau lo ighizü ye youth lono huthupu no women lono kishekha lo ani. Ike Alhou no aluza kivi tsü. Bheri kutomo itse. Ni zana kakuma kighini isho betsike. Mami ghutla kiu alo putho tsüpini au khenjuani. Just show your faces to the crowd. Mami, thank you. Iwu 6 la iza ikirmla vike, ipu ye surgery, amlo surgery akiniu shive ke ono, pa ye stenting shipin shina tipot kho ye ono week shive na ni 6 sho, January second week la iwu 6 shina hapta akthuli ipu ye akhü kave. Ni 6 shina vejo sa thakhala ipu ipu kho ye. Ike ipu iza iwu 6 la simla ve ingwin ni kapula sul ke tauni ni iza collect zani. Ike bheri kivi kutomo kümgha tsüpili pilo mlal peke. Nya Alhou shikimthi ami. I'm very overwhelmed and I'm really satisfied these 10 years. Nya kuna Alhou shikimthi ani. Ina Alhou shikimthi akeu ye pana nimjetsü, isakchushitsü, isüshotsü, ena ikümgha tsü. Ena ikümgha tsü keu ye nongno, Jisü nheti shitsü, Jisü kini, Jisü mlo, Jisü shitsü na, ipelo kumpükhi memo puna ipelo mlai ghul peke. Shikimthi keu pesü nong tsani. Iwu family, pivike toi, ni iwu 6 le ghona panha pa shiveke. Ina aki kuju shighi, Reverend Rochel ghi ni kukuhomi, Pastor Hito ghi ni khomke, kemu ighenguno ye, ni hulana ikighi kihu, no tlaki, abolem kho tlaki, nong kümtsü tlaki nong ala putho tsüpini khenjuani. May I request my family to please stand once in your respective places. Nong shikimthi ikhavetsüni. Abolem khono isa phutsüni isa sü ighi keu vecheo no, nia Alhou kümla hikutolo shighiloi. Ina shikimthi keu pesüni ikim akiviu tsani. A man of few words, atsa shilip moke, a very good listener, a very good observer. Ina ave pusha keu, ina pimphi zuno, kutope khivetsü keu akim kivike. Klau 2007 na pa ki khata pesüni ipa pe keu hi chepe. Klau kümtsa akukholo iqa keu tipau shilumphike. Ike, if you ask me the reason why I also choose to quit, hito bono pau reason pike to, iu reason ye. Ni kimsasa akukholo khoi lo kela, akimani pui iqa keu tipau experience shin shion lakhi kona akhoto shikümsülani. Akhino azu kmo ki hule. Akhino adu khide khingi lam thake. Akhibo value shimas nunga akimani pui iqa ki khole value this moment. Ado ku dolo na Alhou no khilvesing lam thake, tipau value shilo, ni tipau value shiani, ene tipau look forward shiani. Tipau gholo na nipu anpau, anguvika ye akukhoni kümgha tsü keu ke. Mommy, it's time to sleep. Please come, I'll sleep with you. Mommy ni zin shiva iko na pa, ina, ni kaku phan ke, alo mi ngwa gholo, ighini ighini ina ipo ighba, zuve aghi cheni ke. Ike ampe tache shiva ke, ado shak mo va ke hu, ni pa va puzin she, ado gholo ki hipau laghi ni sülani. Ike. Ina shikimthi keu pesü ikim, ninga ilivi, nipu anguvika pana küthü tsani. Iwana alo kipu shi ni support shipni, ampe chighi ipilo agha ki, kishighi ipilo kumuksumu ipilo mlal peke. Ninga lina, apu anga ksau ampe toku ighilongo ke ishe pa aphulo va. Ampe toku ighilongo ke hu kla thuva ke ina aphulo va, pusa kila aghola shilipna, papu be panike. No ye ighilongo ana pa ini kila no kim pusa mo ke, no ye adivasi ke, no ye aphulo va, pusa no ye kitla. Aola shilo ipi, aloksan lo kumo püzüna le. Ye mata, ilo kono tsü, isa süve jo nga vingila ma akim phumla vinchen na shapi ki, imlo thimo ina, pavile, ipna, tishene pekti pe ngwanye. Ketina, iu family do. Iu siblings ko, igo ningi supportive shimi igitse. Ina, ko ma ave pushikela telephonic call, any queries, ni clarify shise. Inguli mi ko, ever ready to support me, shimi igitsike, ina shikimthi keu pesü na tsani. Iza eno ini khagulu peke, ina agigiu pesü na küma atsün pu tsani. Iza na emotional front lana iwu back shitse. Ini na on a social front. Ini ye pa ye President Award ke language la. Ike eghono iwu sümsa ina khankila küsüghi ba ini sümsa aktheshi khan shakha khoighi epi na pa kuchenge. Purna Bazar la pana ighi kela la. Sümsa akthe kutomo pa ila no shikalu. Ni kutomo pa ila no shikalu achini. Amukshu no ishighi tipau pi, ni va ishi tipau pi kümza ni shi thachini. I'm blessed with two lovely mothers. Tipau lo ipu, my father, late Dr. Mahapatra. Pana Jisü kape pakha kulupu accept shikeu vecheno, nye second generation ships ipu lo Kristo mi pape shilupeghi ipu shikimthi ani. Tipaqo lo ingu hokvi ishi igholo kaha. Amukshu, eghono chile, pakta ke shaphe ma chile khivsne puke, timno khishnen epi. Eghono ivi hem puke, timno khishnen, amtau shine epi, ishika chiki ingu i akiviu. Igholo kaha vai kim, shikimthi kibesne, ipu eni ingu tsani. Tipaqo lono iza ITU küma, Iza no ipunu kemu iza ithiu küma iza qheushi iza qheshili. Küma tsün puno, iza shimi sasü ighi tsike. Adogolo ki hito kiu ye nya Alhou qe kiu kughala qe nya mtha kiu hiye platform kivi ke. Nya aje kono shikimthi masa ke kono, apeje shivinen ki ghenguno, nye hipilo anke, akipni qhüsülo adulve tsa ke kono, küma tsün pu. Eno ingulim qo pano kümtsü shikimthi ani. Alhou no, ningu, ighono, i kümgha tsüpüsü ni, hitolo isasü ighi tsike nalo shikimthi ani. Iwu hukuthu ye kümsüma vemla ke. Reverend Doctor Vitoi Kapuno, the then pastor shiakeu lono, eno new chairman Kuhovi Asümi. Pano chairman shiakeu lono ni success shiloi. Ina aza aji kuphen shiakeu late Iza Vetoli. Kusho papa ni ngolo khavi keu ghenguno. Eno search committee members qo aji kukha tomlava. Panongu no ighi püzü no ni ju kimchi tsüna. Ina Alhou kümla shin shiani pnemu nye ti transfer lucheni keu mtha puno ti check no ikighi kit khau ye ngwa ke dolo no ikümsü tsüpü no ipula akuko hipau lo assistant youth pastor shikepu shi ni success shi tsike. Ina akikhi lono new reverend shikimthi ani with lots of risk. Ivile pana tukhowa atsala ki office la sailo ni ivile pikeu no ngule pin. Sümsa kutom piloi pe. Ike kutom ya pana kümsa pulo i khemle pilma mtha ki mo ni pukaptsa i kükhüla sümsa yemo ki Purana Bazar la heshika dictionary athi küthüpe ngo pusna ni kümsa pukaptsa kim nong kini khemle i otom la pe pagna ikemu reverend na. Sümsa kutom pini ipi kini pisitsike. Ighono shikimthi ani. Iwu spiritual father shitsikilo. Shela shighi, nighono mgha, Reverend Doctor Z K Rochil gholo mlaloi. Sümtsa, te pe akipkha, ipüzü no iwu sümtsa ye pai kiu toi pak shikha chikelam ta. Ighono pa shikimthi, pana iküthi ini ikümtha ikila me, isümtsa pa kutom ikü chengi ye kike, Reverend oshikimthi, sümtsa kumo kutom pa ikü chengi. Pau, pau, shi pana sümtsa chengi, ike nye pa kheme te shimla ke choi, ike hum, nighono, new Reverend shikimthi ani. New colleagues qo, Reverend, nye te alhoksa no pe amu kinye. Nye akilo pe anginye. New colleagues qo, ighono oshikimthi. I've really enjoyed in every aspect. Wove kemi qo, ngwa kemi qo. Ighono team kivi shilu püzü no, agha kighi shimla lupeke. Alhou pulo nongu kümtsü kümgha tsüpenye. Managing staffs, clerical team, kümtsü aji kukha tomla pinem iwu report na hepe pa tsanke, nongu kümtsü lau shikimthi keu pesü no tsani. Engineer Shikato, Nikjo Khetoshe, New Sakipeu kiu Apu Pukhavi, Doctor Vikato, Engineer Boheto. Panongu Sakipe kholono nye mlai ghuluke. Panongu kümtsü shikimthi ache keu ye, ku bep namu bemo khoi tsikeu lo, ino ku jukimchi lo pini ino khinju kina tipau lo, mujo shile tsümo pusü no shikimthi no, ipolo pe khol pe mlal peke, ino shikimthi pesü nongu tsani. To my pastoral team, I love pastoring. I've loved shepherding. Nye aksam kono no sümtsa lo mo ke no ye aku kholo mla küzük mo ke mla ke ile picheni ke kum kumo. Ino kujomo no ina mla ne ina mla ke ampe biti akho biti la mla loi. Ike nye pastoring yoni lo. I love shepherding. Tipo igoni igha kighi shi mla loi. Kine pastoral team ko lau. Ina shishu puju la ke kini kishagan shakeu ye. Plant as many seeds as you can. Throw. Ipeghle ipeghi molo, it's immaterial. Paul no pike, abdi no vesü, azia Apollo no sükem thunyu kükaya Alhou lo ani pike. Akhtisike. Tasha kiti kiti no ni puna chekeu tipau no akhtisike tsülo. Pussycat, pussycat, where have you been? I've been to London to look at the Queen. Pussycat, pussycat, what did you do there? I frightened the little mouse under the chair. Pussy ye aku shu kümla ona London lo kene shi aku kalu jine ikim ajiti na pa pisha kheve na pa ya akümla kivi ves veke. Alo kemi ko. Nim lain shagab nim ide shilio alo zahi palom lalma kene shi. Aga ki kashi gimla pusina apti ki tom vesina kama ki shilo. Ta shagab ki ti tina nong puna ki pusina ve khim lana. Apti kutom vesikula Alhou no ni ghauna kükma kutom anki. Magal lo pi nong shikum to lani. Kupulumi ko. Covid dolo apula ki thive keu na mask pupuna ila phone shike. Aghin thinke. Ni office le ka ke. Mask pupuna pastor ke ina. Amu, no ya athutu shela mo ke. O oxygen level na monitor shilve ke thana optsan ke no ngaglo. Athutu shela pagle ni office la poilo meeting sa pupuna ipeghi ke la ye. Pa ye serious na shela ye pa ya khakave ke. Ina bench rup khupna pa ne kachi ka ithik tolo tipa kumsiching. It's already vacant. Pa itli kachi mova. Kupulumi ko, Ekkalio church ye kinke lakhi no physical body. Kim lakhi kuphelve kim timiqo ke tina akuko kene. Ike nono kuhai ghimo keu ye no ye vacancy lakhi tipau creation. Kha kelo kithim do khitskelo. Kha kelo no kithim do khitskelo. Ningu akupu shila aza kheta chen, ape akheta chen agho khanke, ighimo vekeu ye loss van nishi. Albe kutokila chairman. Ike pastor timi khije ghano kutotsüni, timi akhe pa tipa kighi sanction chani shi. Nono ighimo vekele ye, no ya akuko amhe kikhisani shi. Alhou yo jalo sivani shi. Nono chulike pishakeu tikhi nono chumla vekeu tipa ya ape shi shange. Kuphelve kim timi akuko lo, no kümtsü you hold important. Pana ithel kumokena, you are very important. You are irreplaceable. Ne, hotel lo khum kahake, town lo, akukuhou la aikhe search la, Wednesday la apu jupa chekiko. Cho, apu noko, pukapsa tsilo, apu hesa chenkenye 40, 50, 60 na highest, ithe inyung, tokim koye koye kle pi khinjuva ke ti ilo chemwa ke, ino kuhou chekiko tolo ye 50 na maximum, 56 dono koye papa ingenye, ike Purana Bazar le 500 plus aghi ke, ike. Kha ke lana kukhim khakhtsana. Akukuhou, pulitsilo. God takes pleasure in his people. Timi juthul kila Alhou ye palo kono shinipke, tipau shitsülo. Akiniu, AGM la ampelo tlaki kuho chenke. Ishi kutolo, ishi ashiko inye belho mo kemu, belho chekeu lo. Timi sala, akukham sala belho tsaba timi, akhe akhe kilki. Ighi kemna angu nighi, angu nighi. AGM is very important for the growth of the church. Annual general meeting. Akukuhou lo agha kümla keu, avesa keu, akümla keu, tipau kümtsü pisül keu do ke. Alhou kemqo na tola keu, tomla keu, tipau lo pisül keu do ke. Tomla keu kim saghütsü kilo, tola keu saghütsü lo. Imna shikimto tsülo, pitsülo. No ye tishe ishe, ni lakhi kin shikimthe acheni, ni no kütsü keu kümtsü hepe sü kümtsü na, dialo shi kütsü kepke. Ni shikimto pna, it elevates us and makes us want to do better. Akivi shi shikitpo, ni khul chengke. Annual general meeting li ighitsülo. Ni delam la chigla akchikha accounts check shipna, ku kighil na hije pukave, kushe spiritual growth lo kushe ishi lala puka, kushe development na hije puka, epi niu charge shen shi, niu alo kemko. Ike, AGM ya khoto ke vezkilo. Shele shighi, chighi saje, Reverend Vitoi kizde ni kumpe kipka, kimu. Ina chighi saje ithikiu ye, Alhou lau mla kiti pala kakuma shi khaleka, akhomkho. Charity nam shikilo, donation nam shikilo, ikim chighi saje ye, Alhou pulo shilo, kakuma kutomani, akhushna ye kakuma, kütsasa Alhou no küma tsüneni. Ashikhau shighi. You may not think of politics, but politics thinks of you. Aung San Suu Kyi na pike Burmese politician na. You may not think about the church, but the church thinks for you. No ye church ghono kümsa mom takim akukuhou ye ghono kümsa kümsa chengini. Tono no akukuhou kimye tsülo. Suchou na akukuhou kimye tsünike tono. Ogho launa, ohi gho launa akukuhou kimye tsükilo pi, ni nongu lau khinchuani. Paul na pikeu tsala shelter lughi ina shipinchani. Ina shinsha keu ye akivilki kümsü kemu tomla vike. Alhou jela ni ikipni khütsülo. Kutomo shikepu shakeu tomla vike. Alhou jela ni ikipni khütsülo pi nongu kümtsü lau pi ani. Ampe chighi mla ighi keu pasüla tomla vekeu kutomo ani. Idechilo ina ishi jukeu lo tolukeu tomla keu pachena. Shikha tomla keu kutomo shivana ikim. Alhou jela ikipni khütsülo pi okhinjuani. Ena ashekhau shighi ta. Iu ministry aspect la nya ajoje nongu le piamoi ikemu. Khuno khono ina tomo chumo keu lo kitila tishi tsümo ke shapi nongu kila kukhui ghi keu lo. Nongu isa phutsü phutsü ina kümsü pulo ake toi ipulo mlai thalve pe kena. O contribution. Akhonya apala khilana akchu akjou tolo. Alhou pulo okümgha tsüpeniu. Nono iu lo süvetsü lo nya kighini bevetsai. Alhou hipau kughi süvetsü lo pi in bepepa tsanke. Alhou pulo nongu kümtsü kümgha tsüpeni. Atsana hu kutomo pini shankim adono bekthala hechevecheva ke. Ikipni khivetsüna. Shikimthi keu pesü nongu kümtsü tsani. Thank you for giving me this overwhelming experience in this beautiful church. Alhou pulo nongu kümtsü kümgha tsüpeni. Ningu ghutulakhi niyo la puthugho luveo shikimthi. Ghutulakhi Alhoshe luveni shiani. Alhoshe shikimthi. Iqal len shikimthi. Atsapido akhiniu. Ino Nivkhuvi Jimo Akheu. Akhiniu no Engineer K Bohito Chopi. Alakhumpiu akukhompi. Kapasira dolves pingya doki pesani. Akhi ye kitikhe kile ye di minute pungu sikela ye. Tau do veche ghi cheni bo, ikitikhe vena sabu nimsani, kimqa kaptsani. Kimiyemi na, ne Bible tsa shele kimiyemi hole tsa, ighono ilo cheni. Tiye akighithi aloktsü purushu vekeu tsa ke. Ke kimiyemi na, you can't lose what you never had. Nono kaha kiu ye no ekile mpaha mla ena. Ike, ningu ye achepu kaha vene shange. Ike ti, tipau zakulo ishi kitila, pipukun shani. Ahole tsa kiniu no, mbomzümi küzümi na, aulo thime kivi, akopu shuna achekeu, kaha vekithiu no, ithi cheni shi. Niu lo akopu thime apüzü kaha vekithiu no, tipau value ithi akeu ye te, mbomzü ke. Ike atsa hipaqo ishi alolo kheghi atsa lakhi kini ishi piluni shani. Ishi ye akuhemqo timi lakhi kumo pu akukuho lo akimchi timi küthü kinive akeu, violo pi panongu kinive akeu tükhüdo ke. Akukuho kimiye mogemi ye azü küthü tü kumo tipaqo mve thalumo püzü lo kuha gheneni. Kima Alhou kimiye akukuho kimiye chekemi ghengu ye akukuho lo senior pastor, women pastor, and music director. Akighiche akukuho wu pillar akhetsü kucho küthü kaha ve akeu Kristo kimiye chekemi ye ighono amlo ime kheghi atükhüdo hipau puani kepi pulani. Pano küthü lakhi ki farewell shimu pilu ke pukto vange. Küthü farewell pano küthü em lakhi kina piva kecho. Senior pastor na ti kütsü kena pa pineni. Ike nye ti küthü vle vio le pine shange. Ike ighono ka pukaptsa püzü alo keu lo na kümthü lono ishi pine kutoani. Nye Alhou kemi. Mlakha ighi kemi zükhon shi ighi, pano küthü lau ihi, aki kini tsa pini shamo, kemu violo shipi pini shani. Khanila alkhi ampi ye kiu keno tipau tomo no ithi chemo. Kemu kütami na ye no ye tipau lalo kene ishi pi kela mtsümshe ikithelu pu ele nye tipau keno wo ishi pi pichenge. Ike ngo vene sha keno tipau pilu keu ghalo ye kemu kha nye mlakha kela nye picheni. Pano küthü vile tipaqo pighiva. Ipu itaghi ngo vene shi akeu lo tipau reaffirm shitsüghi. Tipaqo ishi kila. Ningu Alhou khemqo fellowship shighi ti lüthü shighi kümtsü pano küthü kivi keu keno ti tipaqo pesü pi ai. Akhomi kümtsü pilo tipaqo chilu peni shi. Nke eno tipaqo lakhi kini tihi itsa pilo sü kha pesü ghipüzü. Tisheno ti pano küthü vilo piluni shani. Nye ti point chighi. Pano küthü akivi point chighi ghi ti kuto pesü ghi ange ti tipaqo launo ishi panongu vilo piluni. Ike, atughu no new senior pastor Reverend Doctor Z K Rochil lau piluni shani. Ike panongu no Alhou no ghotsü pu shitsa tipau pesü hi ningu mlakha ighi wa akukuho hipau keghi keu lo. Timi atughu ishi Reverend Philo ithulu keu ye pa ye aphilo akhekza kaha kemi akho kighemi. Khilemo kheza moi. Timi no kheza lucho keu ye alaghi kümza pa inge. Puju shive keu, kichimi shive keu, alayemi shive keu, momu ithe keu, ma keu keno timi kümza pulono timi no kheza luke pa inge mo new senior pastor Reverend Doctor Z K Rochil pa philo akhekza ithumla. Ono timi simple tone. Ono timi ono ilai le shibzü, akho kighi shibzü, khikeu sakphemi shighi pa ithulu. Akiniu shighi, akukon gholono, timi khami akhilaka, ayeghi lo kütami pipivini keu ighono kushoktsü. Timi khami ye kütami kivi pini keu ye ka ameghi thakave ake toi keu, tipaqo timi gheni. Kemu new senior pastor ye timi kivi ithulu kela. Akhoto no, pagholo staff ningu hi mlakha yeqo akivi ithulu kela, ka on the spot, akishetsü, o akhalaghi tipaqo, ningu mlakha kemiqo akishetsü ghi pipivi keu tipaqo, ighono akivi tipau palolo ithulu. Aküthu, timi kichimi shimo, itimi shimo. Eno kümtsü tihi no pikela ti tipaqo, vethala ghi nenge ke. Pa shipamzü le pa kichimi ke, itimi ke, momu kijemi ke, kumlhomi kinimi kukena tipaqo kumka. Ipu timi kümtsü lau ke ighono azü kini shipu akivi shi pütsa sütsa. Ighono alokeu shighi ti aphi shi timi kümtsü lau, aphi shi keu tipau pa philo ithulu. Abdiu no, pa vecheo no hiyam lo kümla kükha. Pa hiyam lo ke ighono, alo kuthu lo ado. Ti ado pechemo keu ye ti new women pastor ke ngo vene shiva. Pa kive to no pine ye ne ti Reverend kini akeu lono kila ti po pisüveni. Ike, niu senior pastor ye ka ighono punctual. Aloksu lo pa ye pa no office lo ngo vaghnani, adak chu lono pa no ngo vaghnani. Ipu ighono ado pe thikeu la, ipu hiyam, khwaya, ipu ko ighono alo keu kutomo, pa launo shikalo. Apungu no amlo kide, akanla pa jupu ighono akichikhi. 1908 lo, ina kha ai 10 kelo, January khi je lono, tipau lo tipau küpüghü lo, ipi keu toi keu la, nongu kutomo time pe, 5, 6 dolo tipau pa tsa chilu, ghi pe pa no nipu ningu tipau chilu. Ipu kha, ighono atsala kutolo, ado kutolo, time kutolo la, second nun kha pile pa team coach lo ye pu alo pa kha ona amlo kite. Kha ghi keu shi sighi ye no tipaqo akivi shi amlo kite shibzü tipaqo saphe keu tipau pa lolo ithulu. O lakhi Alhou ye kumo team ke. Kem North East ye kha pa ye tete omnipotent, omnipresent toi kecho. North East dolo lai. Ti ningu qo no aki the shi ti pana state lo bu, ti pana street la, pana city la pa, ti town tipau lono, ti aphu tipau kutolo ti kilometer hije hange ti ipi keu toi keu la, pana mtha keu kha. North East la lai, North East dolo ye ti town che ku ngo city ngo ku kena alaghi la, ti pana shaya ipi keu pana mtha keu kha. Toka kümsü ti tipau gholo no tilkhi kumoe, ikemu itaghi timi. Timi akucho pu lau kütsü kime tipau ighono kupunu khoi keu pe phepno lai. Ina pa ighono timi sasü kütsü kime shi tikena pe keu ye itikishiu imuni kheto Simoho president shipu ngo ve keu tipau pa ivila ina khe ighoju phone number apuna avela we pa makishiu shipu ivila pikechoi. Tipau, ighono timi sasü kütsü kime kupunu khoi thikeu lai. Ipu kümtsü la o timi pana mtha keu kha, timi akucho pu itha, o kha ighono shi kupunu khoi keu tipau qo, ti ighono relationship expert no shicho. Ike ti hitoi keu ningu gholo achekecho. Ike ti, tipaqo akivi pa launo ithulu keu. O alo küthü lo xüle pa ye akivi shi ithi, tipau gholo no pa ighono xüthile, pa ighono active, lively, eno alo küthü lo kha ighono xüxü shibzü. Ighono ithi bu keu tipau pa phile ithulu lai. Kemkha alo küthü lo pa ighono active, ighono akumto tipau Alhou no pa kümgha tsü keu tipau akütsü niu ti pa phile tipau ithulu akütachiu ye. Ningu sasü ishi kushou keu lo kela, ningu kimi ningu puti ani liqo, ani pau lo ani mo, ati ani liqo lo ani mo lai. Tipaqo ighono, ti, hi, ighono alo küthü lo ti caring. Kütsü kime tipau akivi shi ani kemu kena ti khe kha keu lo ti tipaqo ighono ningu likhi kumo kemu, ningu kibo ningu kutolo ghi akivi shi ani lo khe lo ani kemu kena tipaqo lo kümsü akeu, tipau ti akütachiu pa lolo ithulu. Eno akütoku. Ningu staff mqo no ighina, ti ningu fellowship shi akela pikeqo ti kutomo sü khapa pa yene ina ti kutope ighi gholo ike, tipau gholo new senior pastor ye national level leader. National level leader lakhi saphemi shibzü tishino niku kuholo ilo mlai. Pano pastor kümla lo ighi ke ina ishi pavle pi. Reverend, ningu pelo tishi lo kule, pa ye tipau ive thalu kemu kela mtha. I kümsü psa keu, i kümsü pivi no mtha yemu ina pavle keu ye ti pastoral ministry ina pa zuno ilo ke. Reverend pastoral ministry le iti kütba ke toi ini. Iba ana paza sha ke toi ke ishi tipi ina pavle pikecho. Ike hihi ono national level la sakphe shi chepu ilo iti kütba ke toi keu ministry te keu na loksa no mo yem ka pastoral ministry tipau angine ningu mla rui tharu ake kono tipau purushu la nge kono zip keu keno kono hakimchi keu na mtsamne keu na tipaqo shul keu kumo ke pastoral ministry pu timjeli sasü koko mlai thang keu tipau lo kla. Khanle kono alo keu khanle mnamgha ke toi keu khanle iti kütba ke toi keu ana paza sha ke toi keu to mange cho. Ike, ti hi, new senior pastor, national level leader, sakphe quality, akighithi, eno purushu keu tipaqo anamu ikhi, local church level lo ikeghipu, ningu gholo mlatsükeu, tipau ti akhokighi tipau pa lolo ithulu. Achighiu, eno shekau shi, pa ye amlo mthe, akhesümo, amlo lo khemo, tikhepumo, alo mpive ke tava. Pive keu tipau dono tava keu thono alhokuthu amlo lo pupu keu keno ti tipaqo kha pu mzü choi, alo lo keu angeno tipau piphepu, pa ye ighono mzü choi shibzü, amlo ighono mthe mthe ighi, tishi ningu gholo mla süsü ighi keu tipau ithulu. Ikeu. Hipaqo timi akivi kutomo, pa lolo ithulu, kutomo ani, kima dono, ti pikhamla keu ipa dono, ti new senior pastor veholo pipuku keu shini ke. Ina, ngo vene sha keu tsala hipau lono. ti pa violo pipe akeu gholono ti paje lakhi kutsüni shiani. Inke paje ye, a father and a man with clean heart. Apu lakhi toi shipüzü, ningu mla kha ighi püzü, pa ye ighono sakphe kivimi tipau pa philo ithulu keu lo ino ishi, pa ye a father and a man with clean heart. Tipau ishi, paje kutsüni shiani. Reverend Violo, ikemu, lakhi ti, akukuhou no lakhi mgha keu ye pana küthagha, ningu ti akungko ghuloki toi farewell shepa, angi chichi ve kena ti, pokom khua shu khave chenge ti, sina nong, ta chikeu ithulu ange cho. Ikemu, nikukuhou no mgha keu ye pana küthü vilo Violo, kini ve aghi pina mo taghi, pana küthü nikukuhou ke, ke ti ighono, nikukuhou ye mgha ke. Akiniu, Inoli Twinkle Kiba, new woman pastor. Liye, khilemu timi jamlo shimumtha. Personally, timi shipu mla kha itha kha keu lo ine, kütami ngu nalo niu nompa lo mpipe pa nani. Khemu khilemu timi jamlo shimum. Ku toi atsa kümkama ku kena, ono pavle pe anampa ye ka tipado kecho. Ikemu, timi nalo kaha. Ipu ighono alo kütsü lo alo kivi, ipu amlo ighono khakhi le ishi püzü chena. Liye kütami ju amlo shimumtha keu totimi. Pükhü bekulu. Timi kutomo pükhü belu chemo kene. Kemu liye ighono pükhü bekulu. Pükhü bekulu totimi lakhi shighi li ithulu. Akiniu no. Ighono alo kütsü, eno phuithai. Li ighono alo kütsü, pu ighono phuithai. Li kümla kükütha ma keu keno ishi li sasü deal shilu keu lo, li lolo alo kütsü akeu ighono phuithai keu tipaqo kutomo li launo ithulu. Aküthü ye, li ye ighono perfect helper. Akukuphu kiviu. Alhou no totimi lakhi lhosü keu ye helper. Akukuphu shipeni, kiptimi kukuphu shipeni, pu lhosü pena. Khaniu no nongu vilo pia. Translation kutomo lono helper, helper, helper. Totimi pu lhosü keu kimiji helper. Ke li ye perfect helper. Akibo lo likhi kumoe, nsa pheu, akito kibo lo likhi kumoe. Kemu itaghi aqo aholo, amqo aholo, jishipu mla itha keu lo itaghi leadership ministry lo. Li ye ighono perfect helper. Akümla pasü keu li pichetsü keno tipaqo lo ighono pükhü kulu shipüzü ighono tipaqo pukümthü lo ghi mla itha keu ighono John Mark, Paul sasü ighono akukuphu kivi shipüzü mla lu keu ningu no Bible lo ministry lo John Mark tipau pesü perfect helper ishi pi cheni ke li ye. Ighono John Mark lakhi toi ministry lo tishi keu li observe shilu. Abidiu, ningu staff mqo ishi küpütsa kela ghi atsa hipau khami no pe ke li ye ningu hi local church aghülo lo kumoe. O ningu staff mqo Alhou khe mqo tipaqo ningu dolo ishi küpütsa. Ipüzü li no ngo ve akeu tipau lo ighono ningu lo ighi khe keu tipau lakhi kümsa nge ke. Ningu no ishi kümsülu. Li ye akuku aghülo lakhi lo kumo pu shiaye gholo association momu organization level lo tipaqo lo sakphemi shiluni keu caliber, capacity tipaqo aghi, hilo hi akuku lo mla süsü ghi keu tipau li u sakphe lo tipaqo ithulu. Tipau gholo apungu li she lived out the ministry. Alhou khe keu ministry kümla hipau li küxü lono xüphe keu mla keu dolo tipau li kümla kükütha lo tipaqo ithulu. Akütsüghou shi li gholo iqapu minute 5 chighi li gholo ngolu kela staff lakhi no pikeu ye li ye Chinese radio station toi pi. Ikemu itaghi that same person li gholo iqalu kela alo kuno peace. Tipau puju shulu ke shi kecho. Ke tipado kecho. Li sasü küpütsa kela li gholo kighini kile lu kela li gholo ngolu kela te alo inu lu keu lai. Kutomo no staff mqo ghi kutomo tipau pe ke nongu ghi tipau li khüla puju shulu pe paghneni. O, li ye ina ishi atsa hipau li shopi putsün shani. Li is like an advocate to the widows, widower, orphans lai. Kumlhomi mighimi tüsa chimemi na veküsami küsükinimi tipaqo advocate toi ke li ye cho akoi polo. Ko na kuko lo küsükinimi sanyani staff mqo shana kuko mi kukena kena tipaqo shana li ye küsükini epikeu khilem phenchemo. Li ye kumlhomi mighimi chimemi tipaqo khilem phenchemo. Eghono li pasü lo kuno ilo tipau mokho puno nge pulai pini ti kümsancho. Li ye ke ighono akuko lo amqo hipaqo phebo kecho. Ipu li kukhu kighini no li pukhu hipaqo lo cheu nge ighono swift kucho. Ipu hipau lo ningu Alhou khe mqo kutomo no pamni achin, limni achin. Ike li ye ti toi tishi mla süsü keu tipaqo ithulu. O tipaqo lo ti akta cheu ye ti Chinese radio station ke tava. Aktoku ye, li ye multi-talented woman. Vejo agho lakhi likhi kumo kima agho jeli akivi kutomo Alhou no tsüpüzü cheno pesü Alhou qeghi keu tipaqo ithulu. Very skillful. Ghono shitsa shipüzü li piche keu tipaqo lo ghono akivi shi mlai tha keu piche vesü keu tipau lo lipi mono akivi shi pesü ghi keu li no mtha keu tipau lo qe vejo ighuju pu hipaqo lau shi tsünloni ma shipi tipaqo shi keu ghono tipaqo alo timi kutomo no nye mtha keu shin shi chemo. Ipüzü kütami vilo mtha keu tipaqo ighuju chemo yem li ye, li no mtha keu ghi plain li mtha, ipu tipau lo ti, akuphu momu tipaqo shi keu, tipaqo ghono shitsa shighi, alaghi jeli kutomo no tipaqo ithulu. Achighiu, eno ashekhau shighi, li ye English mke. Yemu li no ampe chighi dolo ado adolo sümtsa ghi pitsike. Eghono, li ye phu ithai. Ipu, kimiyemi shi sü ighi pinamu ite ye süm shipüzü o ne shiva ke. Ike ti. Eghono, te agho kütsü no shicho. Ike ti, tipau lakhi, eghono, alo keu kutomo ithulu. Eno, ina aje lakhi li je ghi kuve tsüni shani. Ike li ye a lady with golden feet. A lady with golden feet. Ningu Alhou qe mla süsü ghi keu lo akivi paqo. Li pukhu ye ghono, kuchou ye süna pikeu ye atsa kiviu, khakulu tsa kiviu tipau pesü ghi kemu pukhu ye keu toi juvi ke shipike. Ningu kuholo, li pukhu ye shuna pukhu toi kha sü ghi püzü, dishena kuko polo mla tsü keu tipau ithulu ke. Atsa ti pesü shi li show pipukulu ani, eno aküthu shighi toi ye, Nisakpheu Hitokiho, music director. Ina iküxü la, piano ye hemtha namu ina enjoy shichekeu ye new, Mrs. Ironside College la, Theology College la pa ye Canada mike, li ye. Ike qa kukulo ghi pu qa alongo pu qa chingching shi hesu ose, qa ina hena qa lala shi thale pu, pana piano hekeu ye, eghono graceful, inivi kuchou. Ipu li na piano hekeu enjoy shichekeu niecho. Ipu ina akiniu tithiu adoku sha thiu na tiphi heuve ministry le ilove ku kena kena puna aku hipau lo ighi kela. Hitokiho, ni kuko music director pana piano hekeu tipau enjoy shi ithukhecho. Ye khüla ina music enjoy shi ghi Ironside ngo o the Hitokiho kumau, piano khe tipau enjoy shi pepe. Ipu hekena hesü lo, abge to kila. Tipaqo ye, nungu tipaqo enjoy shi malam tha yemne, tipaqo ye enjoy shi pu, pano ko na tipaqo hengena, hito bo, epi ne pavle piche. Ike, tipaqo pamisnya, pamisnya. Pasa pa ko ki, go boy keu tipaqo go lono. Pana ale ghono alo kipu shighi niu choir qo sasü pheghi keu ningu ghitipukhu tsa Alhou jukuvu shighi keu gholo no thime tipaqo ningu ti alokhi, pamisü nani. Ike tipau tena de atughu akiniu. Eghono alokha khilei, very cheerful lai, alokuthulo. Ipu eghono, khümui keu do, kaha, nitoi keu ye aru tsübu, amlo nalo mo mapa ti agin na vejoi peghi ve nyekha nong kümtsü na iti. Ikemu, tihi new music director ye, tipau kimchim la, pakhu la, ka alokuthulo eghono active, cheerful lai, paka eghono ishi, kakhile keu tipau ishi, lakhi palolo ithulu. Akiniu, pa ye eghono funny, züphu zügha ighono iti, ighono short, anu vekeu to keu, poko shinen, ighono relaxed, kuku situation mo patukulo mla keu, ighono relaxed. Tipau gholo no ighono cool lai. Nti anu ighono uncle handsome pi pau jin. Ninga ghono lai. Ike, pa ye ti, akiniu, thime tipaqo ighono pau, palolo akivi tipau ithulu keu. Tanga staff lakhi no ti, ishi pavle pi. O popularity tipau ye te needless to say. Timi küxü la akighi chetoku tipau ye alokutu shichemu akhu kupuju kumo yene ikemu iku height, ike pa ye iku world stage la. Ayeghi kha level la ampe ishoghi, gold tipau ithulu vekeu, akighi che tipau ithulu vekeu, eno tipaqo nguagha, tipaqo kükümgha khapu ni kuholo himla sükeu akhomghi mgha ke. Ipu agho kivi, talent tipaqo khapu, Nisakpheu, shisüghi keu tipau, ithulu keu popularity lai, popularity tipaqo anamu, ighono, Alhou sükümsa tipau pepo no ni kuholo mla süghi keu tipau ithulu. Alelo ye, paghi international level leader. Tishili national level organization association timi shiaya, taghi paghi ike ningu akighi cheküthü, akuko hipau lo ishi ningu pillar, akhetsü kuchoküthü nguve angecho. Ike paye, ale kiphela music lo ye, international level leader. Ikemu, aghili lo ye. New Jubilee Building lo caretaker Vitokana pa kha jengena. Ibo ye na Vitokana ka khekza shi pa jun khibna lai. No na tisha na ma aghili le badminton le na pe tsü zo sa sa jenge. Pa no giva jenge nya tum. Ye. Tipau ghi lakhi ishi ithulu. Active, smart, intelligent. Akighithi aloküsü tipau gholo no ighono ishi hipaqo thime akivi palolo akeu tipaqo pishipo ithulu. Eno tipau gholo khanle, papkhulo ilo ishi ngojuke. Phone shepaye, eno akuvutolo, lekhilkela music ala, ishi shepikeu toyou le, ye, responsibility, ighono phuitan shibzü responsibility, o akuko, nikuko, hipa pahila music director kümla shi sirikeu, ne ighengu ighono aleipo yo, ighono kushoktsü shi, kümsü shi staff notation lakhi khole lo ingeu ghi, ithekutolo ilulumpikeu timi kecho. Ke music hipau lo ighono consistent shighi akivilo na, ishi Alhou jukuvu shi sirighi akuko mi hije jeu, tipaqo pressure pono, amqo lo jipo sasü hi ighitsükeu ye, ighono shitsa, tipau likhi kumo kemu, taki hule college la seminar la kukena kukena la, tipaqo lo lecturing ma kukena, tipaqo kümza panam, tipaqo kümtsü phuithai shipu, amo kho pulpu balance likeu lai. Ike pa ighono seasoned leader lakhi shipüzü ningu gholo mla sighi lukena ipikeu tipaqo ithulupu pajono akümza ghi lakhi shipu amo kho tishi tipaqo kutomo pu khelukea shipilai. Ningu ghi pakto shina ghi tikhanle nina kiu ngizi la ngena tipau lo likhi jupu kuve cheni kemu ishi papkhulo lopu tipaqo juke ighono shitsa shighi kena ipikeu tipaqo lakhi ithulu. Ighono alokütsü gholo no paye khilema tsa maghacho ipichekeu timi kumo. Very soft spoken. Paye atsa mtsamhei tishi pinani. Ipu ghube aghi pinani pa tsa ighono mtsamhei shighi tishi alokuthu lo küpütsa kile lukeu. Ongoti very seasoned and skillful musician. Ite ye kutomo ipecheni musician qo ikemu, ighono alhote pinani. Pa ampe shighi pungul khe ape bange. Pano ighina ningu fellowship lono pe aye ye. Ighono alhote ape pinani. Kemu tipau lono ishi ighono akumto o shitsa aleki phe veholo ipaqo ithaghi püzü ishi akuko sasü ighitsükeu ighono akikhe lono o shikimthe püzü mghakeu shipeni. Achighiu ye. Amino ashekhau ye ti. Oje ghi lakhi ishi kuve tsüni shani. Young, handsome man with a nightingale's voice. Kono pana le phenge na lai. Ono yukupu na ghi phena, ono ikha kho pishila ghi poko phena, ne ikoge ti sisi giu ye, kija kija sisi phena, ye mo, gobo ikha pa hi bi khala na si ghi ba tu shamla ge to phena. Ne gobo imla ge cho. Ye pa ye kha, ola, gobo shibo kha kono ti to yu la ye. Ye kono tipaqo yu pa ye ti. O, ale kono pheti giu ye po ye ti nightingale sisa to ye pi pichin shi. Ye to ono. A young, handsome man with a nightingale's voice. Yeti, tipau pesü ishi line. Akhomiqo, ashekhau shighi. Hi Reverend Doctor Z.K. Rochill, Senior Pastor, New Twinkle Kiba Women Pastor, ena Hito Kiho Music Director, panakthung no akiviu shitsa ghi. Panongu lakhi lo ighivel vikeni. Ikemu Reverend Doctor Vito, I mean, Rochill, Twinkle, ena Hito hi panakthi, ka hi panakthi likhi kecho. Panakthi tau kaha keni. Panakthi ka panakthi ke. Ye panakthi to yu ye de. Khu nomu shimla kecho. Panakthi Alhou no nikuko kümgha tsüpüzü tishina hi shi panongu vilo violo pe akeu lo ighono. Amlo kikhi shighi atsa, hipaqo panongu shou pipkulani. Akivi, akishe tsükeu ye pipsa keu pachi aghnani mla sighi keu tqhodolo. O, timi no ithulu püzü alo ipi pikeu ye timi no ithulu mla keu ghi cheghi me pachi anipütsa. Kemu kuchou ye sünü pikeu ye timi no ithulu vepu, ayeghi lono timi kizü lo akishe lu vekeu tipau ye kunglo ye agho kha ena. Ikemu khikhi tuqhou no timi no ithulu mla püzü nino mla pu pe pangeno tipau no ghulo lakhi. Nne kha keu lhou no, küpülümi khethoine kizü lono. Te ala tsa kumo kene, küpülümi khethoine. Aye khau küpülümi zü lono. Akivi tipau, sücho tipau mla khipe pa keu ye ajume tsüni pike. Eno tilina asheshu tsüni pike. Nichipiu ye tilana pe phene aphi. Akishe nitsüni keu ye tilana nne kha keu lhou no nitsüni aphi kene. Te ono tuqhou. Nokuthu no mla vekeu, iche vekeu, tipaqo keu. Piji süva yena. Timothy yesü lo poured out like a drink offering. Agha kishi kümla wo lakhi toi ampe hi ado Alhou no kümgha tsükeu lo akuko hipau lo pijisü ighivekeu tipau ye, Ampeu Alhou no nongu kümgha tsü peni ke ipi atsa hipau pesü ishi pilo ani. Kuchou yesü lakhi phisü püzü chena, ashe hoveni cheni. Tsala nongu no müzüthi kemi achukupütsa ye, ino icheyime kemi, eno icheyime kemi mlo vepekitsü aye. Nongu küvü ye aküzü shou ye püvü nani, eno nongu küzü ye puchomghi toive nani. Eno Ampeu no tamo no nongu mijetsü nani, eno küsa kusho lo ghi nongu pulou shitsü nani. Nongu saghi shikumto tsü nani, eno nongu ye azü no pütsüvekeu ghutu toi anani, eno azü hauvemokeu ghoki toi nani shipike. Nongu no akuko hipau lo kumlhomi, mighimi, aveküsami, aghungu khüla, aküpülü khüla pi anike. Tipaqo lawa kivi mla süghivekeu Ampeu Alhou pulo ishi. Nongu küvü shitsa peni, nongu shiluküsa, nongu küxü kupu julo, nongu züto shitsüpüzü. Alhou no palivekeu ghutu, Alhou no azü sa keu küxü kibo. Eno lila gha shipüzü tishi mgha ghi, ashe khakumo ke, ishi no ashe hove amo ke mta kesüsü huni apike. Ampeu Alhou no tishi nongu kümgha tsü peni ke, atsa hipaqo pesü ishi, nokthivilo violo pipilo ani Alhou she. Alhou she. Ningu ita kuthlaki shipthogho luveni. Shi stretch luveni. Nongu shikimthi. Akughushu lo je shekha shikimthi ani. Agihu pesü Reverend Doctor Z K Rochil, Reverend Doctor Vitoy Kapo, Ino Hito Kiho, Inoli M Twinkle Kiba, eno ashomi, abolomi, khije ashomi ighi ani keno kümtsü lo tsülani, tipau shela shighi, shikimthi keu eno agihu pesü, akuhomi, küpülümi kivimi kümtsü lo tsülani. Toshe pesü no Reverend Doctor Vitoy Kapo tsüani, mgha wopeni. Akuchukumi küthü, panaje kunke akuhomi pi zükhü shi ilihi kughani. Atsa le kutomo pi ishi ghiva. Adono ikhonye akughi kümlami no akuchopu minute pungu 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 tsü. Ikemu akümla la iloghi kela ye akuchopu pütüta ghono veche bei minute pungu veche bei ghi sasü ghiva ke. Ikemu akuhomiqo kimiye pu kutu tsü no itaghi aghi lokhi ghi ashakha kutolo hutsülo pi ti khunju ani. Pana küthü ino piveke toi ighono akighichemi eno Alhou kümla kaghatha aküxü pephe no tsüsüsü ighikeu lo ino ikhonye ishi ghi küpasü ghi shi piveni shi ani. Ino Hito Kiho ighono oshikimthi. Pa süksü keu ye date 12 akhi tache 2017 lono süksülu. Ni sakpheu Hito Kiho ye natural born musician, aza pholo kighinike ipi ishi pichini. Apaza no akhua kighin no khote no pukaputsa abolomi kakha no kulukhekeu lo agho kulushi ivu nhei Alhou sükümsa no atughu shipüzü no tishi no xü ighi kehu Alhou no küpasü tsüpu pa küxü timi no agha kiqi khilu kepu Alhou lono ighi keu agho kütsü akiviu pesü pa tsüpüzü no phe keu eno mula keu tipau jeli akuchopu shisü ighi keu lo asa xu kivi akua khala no miniche keu kini küthüghi ithulu püzü no tishi no aqo aho nikuho jaje shitsüke ighono oshikimthi. Oküxü ile no itaghi chesüsü keghulo kela Alhou no alaghi kivi khakhi tsü no aküxü aghungu akibo kümtsü lo no kümgha tsüpeni ipi akuho kükümgha tsa hipau osho pipukho lo ani. Inoli Twinkle M Kiba, li ye Alhou sükümsami, totimi kivimi lakhi ke. Ina hi ampe lakhi, wovekeu mpe lono chairman shipu hi sasüho keu lo. Li ye akha kümtsü pükapütsa pe phepüsüna tsükeu totimi lakhi shiani. Lotsülomi, ena, akhoto shi, li na hipau kümla kheve pinamo, khila khila chamo, mla kulupu tipau li küxü akeu ye, li ye kümla mighimi sheli pivana, chimemi, samemi, ma ye khulokughomi, küsükinimi, pano kupun khoi ke toi tishi, akibo kupuna, cheki chakela, tiktimi totimi akinyampu tipaqo, hipaqo jeli la küpüna ipeghive ke kümtsü la pa ye thekho ipu agha kikhe kumoshi mlapu isa tsüghi tishi mla süsü hughi keu lo. Li ye totimi sakipheu kiviu lakhi, aqo sakipheu lakhi kena o ipi tishi kümsü lo e. Wovekeu mpe lo ni kukuhou no pulo kha tsüpüzü no, li ye leadership training Haggai International tipau vechelo ghi akighi ala ithi küpha püzü no hi ngo ani. Li no hipau kheve pinamo, li ye Alhou kümla pheve mono, itaghi akua khalamla chenenge ipi pulubi akeu lo, ni kukuhou kighini kükümgha oshowo anike ipi pikhutsü ani. Ina tipau shela ghi piluni shi akeu ye Alhou qeu Reverend Doctor Z K Rochil. Kümtsü no ni kukuhoumi, agha kütsami, pana küthüko. Ikemu akimchi shi ghi Reverend Doctor Z K Rochil ithi akeu ye. Pa ye ighono timi khokhi tsakha kemi, Alhou ithi sheve kemi, ena tekhoi khave kemi küpülümi lakhi ke. Ashaghungu küxü la pinamo timi no mukhumza akela ye pa ye iqi gha shena Alhou piche tsüpu xüche kemi timi lakhi. Sümi asachumi lakhi kehu. Pana ili hi mla keghulo kela, ku kela kila kamla na, kila kamla ve kepu shaghi pinamo, pana tipaqo akuchopu kila katsa na. Akükümsü lakhi pekthi pesü Alhou sasü kila shena, ni kukuhou hi sasü hughi tsa akeu lo. Pikepu kutomo ani ikemu ina akuhou mpi züqho shighi, oshikimthe Reverend Doctor Z K Rochil ipi kükümgha tsa olo pilani. Ili hi ina ti akuchopu ikhone shighi pekha wo vengi hu ashepi kütsü tipau do luveni shi ani ishike, ti nongu no pekthitsü. Ashepi ena, axamlu tinguna lau akukuhou no amlo kikhi shighi ghika hami pektsü pesü panongu tsüne shi ani. Ni kukuhou lo, Resident Pastor Reverend Tohovi Seima, opela no ghi tsütsüpenge khunju ani, atughi shighi ino hito kiho, ino ishi pisüvetsüni. Akukuhou mlo kikhi shepe, akukuhou no ashepe hipau pesü ino hito kiho tsü ani. Pana sütsa shi Alhou kümla, saghi 12,217, lu 12,225 kutolo, Sümi Baptist akukuhou Purana Bazar lo Music Director kümla vecheo no Alhou jukuvu shighi. Akümla zükini, alo kütsü, eno vethakulu akiviu pesü, Alhou timiqo saphe tsüghi keu lo, akukuhou no amlo kikhi shepe hipau pesü, Ampeu Jisü Khrista je lono kükümgha kighini gholo Alhou tsa hipau pesü pa kümgha tsü ani. Niye aghi kishi kivi shivai. Niye akupo lo ashe tovai. Niye aküpülü pewo tovai. Akiniu Timothy 4:7. Inoli M Twinkle Kiba. Reverend Doctor Z K Rochil, Senior Pastor. Ningu kümtsa ili himla ighena. Kutupo kha momu Alhou mla kha sü ighikeu lo, ayeghi lo küxümi kehu tomo chimo keu, nongu zülo pipikhumo kepu, shipikhumo kepu, nongu mlo kükümsü ghüzave tsükeu, no abo lo ashiloku lo tipau, lo kikhi kumo tipau, shipa gha ye. Alhou je lono, niku kuholo küpülümi, akichou lono iqi aitiu kutolo akiu tipauqo, xine kipini ili hino kümsümo vetsü no khivetsü lo pi. Akukuhomi kümtsü zü khushighi nongu lo khunju ani. Alhou she. Akimchile, atsüghono, Aghinimi, Aghinilimi, IC Ino Titosu, eno Inoli Khetoli D Achumi, akini no Church Choir, ado kivitsü ani. tsü, otucho peni, pagino olau ye puvu kupukhi ani, Ampeu no nongu jupe, mloki khino, lokuru no tsüni. Ampeu no kümgha tsü, otucho peni, pagino olau ye puvu kupukhi ani, Ampeu no nongu jupe, mloki khino, lokuru no tsüni. Amen. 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 Oshoapeni, tiqhelikhe, thonekuto, okipolo, otianuli, otilimi, tilimi, alopelo, ozuchepeni, eno oti, opivilo, osikümkhalo, oalau, paolawani, paolawani, inakhelo, avelalo, ikipelo, ikulolo, numelo, tokililo, ayo, ayo. Ampeu no kümhasü, tuchopeni, pakino olau ye puvu, kupukhiani, Ampeu no nguchupe, lokikhino, lokuno si. Ngoven kemi ghenguno kükümgha kighini Reverend Tohovi Sema akheu adoki pesütsani. Alushe. Staff mqo aküpüghü hipau mlakela. Atsa pinkeqo ado kekta shisünke shisümo kea ipi ado kusho küpsa. Ino tupshe küthüsüni pi. Hipau no, ipi lo ngo akeu no, te kushin kea. Chighil kim sima sa ipi. Ke niu pastor niu kuno, ado pelo ningu petha peki. Ipu ningu ado petha masa. Tono min tupshe pungtsü ne ishi ketro. Ipu aküpüghü la tupshe pungtsü kela. Kümtsü la akusho panulu veke. Tishi Ado petha masana sha. Ngo veni kuta kemi ghenguno, akighini dhoipo pethol veni kutani. Ayeghi lo kha kelo, tsütsü kholo eno yeghi sholo. Alhou tsana mtsümishei shi ningu lo pike. Toka jeli kümtsü ghenguno, atusho acheni shitipei. New Senior Pastor, Women Pastor eno Music Director. Atusho kikilino, ado, akhempe atsala kikitha kikilino. Nokuthu ye, ni Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar hipau lono, nongu ye akümla lono ashi hove ani. Ikemu, thoghiu, Alhou no no tsala kutopa tsükeu tipau hu ye, Alhou kümla la ye nokhu lono ye ashi kuho kake. Tighenguno, nongu no, akukuhou hipau lo aghaki kishi, Alhou kümla, mlasü ighilvekeu, ado aju akiviu ikipheno akibo sasü, akukuhou eno Alhou jukupu shisikilo Ampeu Alhou no nongu kümtsü kümbasüveni. Atoghimi no vekeu gholo pisü khaghi, ni kukuhou ye shi shena mgha shike. Kütami ye vivolo ipu pove aye wovenge thono panongu lo kavenge. Ikemu, itaghi Alhou qeu panoküthü ye, ni kukuhou mshaghi püzü, itaghi ningu kümtsü ishi xüsü wono, shilkivi shilküsü avepu kümtsü lo, ningu ye kupu kile ghulu kile ghi, itaghi tishi ningu ye aloji shikhaghi Alhou nolu chela chi wolni aphi. Tighenguno Alhou jepitsüghi, nongu ye Alhou kümla mlakeu hipau lo, ishi atsala hipau nokuthu vilo vivolo ipi akeu hipau ye Alhou kümla hipau lono. Kethono ningu ye akukuhou aloji amqo lo kichipüzü itaghi khani pike. Nongu no akümla kivi, ni kukuhou lo kiu mla vatsa keno Ampeu Alhou no ikhiltsü no kümbasüveni ke ipi atsa hipau kapesü peni. Shikimthi Alhou qeu nokuthu pelo naghi ghulakhi akizü ipeghi süpeni ke qhünju ani. Kitila azü ipeghi süni Reverend Shikimthi. Hilo nokuthu kitila azü ipeghi sü. Ino qhünju ani Alhou qemi kümtsü ghulakhi azü chesü ipeghi no. Panongu thiu, bobe sungul vesüpeni ke qhünju ani. Alhou qemiqo. New Senior Pastor Reverend Doctor Viti Kapo, noghi hila azü ipeghi süpeni shikimthi ani. Nongu no, panongu bobe sungul vesüpeni shikimthi ani. Reverend hile kovets. Non hile kovets. Akimtheu Paul no ishi tipike. Niye aghi kishi akivishi shivai. Niye akpala shetavai. Eno niye aküpülü piyotavai. Hinguno hilau ye ghenguno tokulu sakhu amkichok tsükho ani. Tiye achibi khakütha Ampeu no tipa tsala lono itsünani. Nokuthu no agha kishi akukuhou hipau lo Kristo qevikeu Ampeu Alhou no nokuthu küxü lo eno nokibo lo kümbasüpeni. Kohi gha kimi kümtsü ghulakhi püthogoni. Alhou qeu panokuthu no Alhou sükümsa shi ghulakhi khokhne vesüpeni shikimthi ani. Alhou qe ghivekeu lo Ampeu no panokuthu kümghatsü, panokibo kümghatsü, panongu no apti kive sano khoi ba qevekeu lo, panopu pano tiali no kükümgha khati bo kümtsü khoshilo no kükümgha, kive volpeni ke, tishi niqo kümtsü, aqo shi akinchipüzü. Ashekalo, New Senior Pastor, Reverend Doctor Viti Kapo gholo no kükümgha inkit khan ke pi qhünju ani, ni kümtsü aki shilveni. Praise the Lord, hallelujah. Tsütsü kholo, yeghi sholo. Ninguno kishelu keu, ninguno iqeghi keu, aje kipi, aje kughushu kükau, Jisü Khristo jinguno kütau lakhi mkühai. Ampeu oshikimithi. Uvekeu tikhela. Joshua nana, niye ni kiboye, Alhou qini, ipi pikhikeu atsa tho. Oqeu Rochil, oqeliu Twinkle, oqepu Hito. Pana küthüghi tipau shikupuluvai. Oshikimithi, Alhou no, panongu no khile hi ngo nangela, nono sasü ngo anani. Panongu küxü, panongu kibo, nono tuchul vetsü nani. Alhou kümla ipeghi kela, panongu küptsü na, Alhou kümsü, timiqo shi anani. Aküxü hipau ye ku ithiva kela, ku pululuva kela. Tiye khilemu kümsü mave monani. Kemu, nono salumpi kutolo, mighi kükha ainkimi timiqo ke. Mla peni ngupevai, akuhami kichi ti küptsü na, panongu shou amlo kikisü qo chilva. Ena, akivi na, ado agholo ki paqo kümtsü kinpo lo ange oshikimthi vana. Panongu küxü, panongu kibo, panongu te anuli, panongu pitelu kolo kuko. Alhou no, jukto, khekto no. Apiti toi, akivi, panongu kibo lono, ipeghilu pekepu shi, kümghatsü loni. Apu Alhou, anu Jisü Khristo ena ngui kimtheu cheku, panongu shou kükümgha inbe pu tsani. Amen. Atsa kivi, akivi, kutomo pikhava ke, ikemu ala khümpiu shi akeu lo, atsa tila lakhi kishi pitsüni shi ani. New Reverend Doctor Z.K. Rochil, Alhou qemdolo ighono akhokighi ushi, nighi saltsüghi, kümtsa mlaighi keu lo, kutomo ala shilva. Ni Pastor Twinkle, Alhou kümla shi je, ni mla ishi khimla keu ke, ighono akivi kutomo olono ithulu ke, ighono Alhou shikimthe, ni pala naghi nongu lono shikal kipu Alhou no ado kivi kümghatsü ke. Ni Sir Hito, akha thakhala mlo idi keu kaha, ano alo phale, alo kuthu tishi khüchelo, mgha peni ke. Itehi ye Alhou tsa, ni tsa piu, Reverend Doctor Z.K. Rochil shikimthi, New Reverend pela naghi, Alhou tsa gholo no taghi, ashe kuhok, o kükümgha kirin na akho kümtsü sho kümghatsü ghi ashe hotsü ke, o khunjani. Alhou she. Ina pikeu no, li nongu vene shanke nongu no kütsüpü no, ina kipu shanthule pium, olo mlai kona, no namchu ke, no pimasana pive. Te hono, panongu tsa, pive mla ke, ike ho isna ili he, ithowani. Ighono Ampeu Alhou shikimthani. Hile ghikeu ye zükutungpu ye ghikeu kumo ke. Ako küthüpüla na iku ke. Akini shuke ma Alhou na kupukutsümo. Ikemu nikuhono Inyeshikato Shahe. Pana chairman shipu sasü ake iskela. Küpülümi pungu pela akini shupe ke. Ni sakpe lhokishe. Eni vdola khova. Miji hedo akhova, ni sakpeu lhofishe notun baslani, basa do agana qalani. Akini shuslo, Alhou pukyo, Alhou pulo kyo mokena, isipke, panongu kümtsü Alhou pulo ye, ipke hu. Khadunu kene chighi doku, lu chighi klana, pasini pkü, pasini doseng tsü sisike. Ipzü, mla thuju ke cho. Ikemu iu kitin kingu aji phimove. Ipu shik vik lo ma save. Ighono ive save. Alhou kümla la süsüpu süuve ke de de. He ku bangya. Ighono imlo küpnave. Ikemu, ye, ako hipau lo sikime kemi khani shi. Aghini mkhono la. No uve. O kidney gilkeu ako no puvetsini. Ipüzü panongu no. I hakitepu. Ni sakpeu kihoto yoptemi kilon sür. Pana. Khadona kinna chighi toku mozakhi shighila. Ina Guwahati la kela. Kishanti. Yele kidney gili maza bana. Ighi. Ashighi sini aghungu sini ighi. Pini ke ikile ki aghi pu. Agha no aze ke shi. Nang ba kwene kumagha. Ini khuzupu chipi kitepe ta ini kohomna. Khamkhu lakhi shipüzü. Ipilena Hyderabad lono. Shikpe shipü ta ighi. Ila ta Covid ighive. Aya khala. Yo mlamla keu na kibe kibe ighive cho. Ipi ghono imle kümsü. Küpna kimi ta ke. Ni kohomna. A ta ampe küthü. Khavesini. Piti ampe tsogho ki di. Ishi na kili shani thanau file qo kiskil te, Reverend Doctor Fide Kobeko chivena ti. Yena khungo vene shancho. Apalo shikim tani, ni kom qo. Ai tsükini hanne, kima Dimapur lo ya Reverend Toshe kini kela ai kya doctor khaveni. Kini we kini khaveni shi. Ena zak zingyo mugumo. Ikemo, neti itsa dolono. Pine kemu ti akütsülo pulo ke ona ti khakha shi pinke. Kila khacho velvi, ikemu nonguno, akimi khütsülo. Nikohom na, Reverend Tovi le ti pana ampu shanke ti pana. Nokthü, sülokumi 15, 15 hine. Ipikena chairman vila ya 15 tila ka zaman chen pi shine. Nka kumma. Ishipike 15 twana dam tagime chi toko. Nong shikimu tila ke toko yo. He the chi toko wa. Ano shim thewa. Dimapur lo ye ni aji sagem aji akhe kin no ho zo nenge. Ikema kati, 15 piketi, tipau dona kila 15 zama gam thama kati hihi, ikütsü ghono nongu shikim tani. Ina akirin shiveni. Nikime chekeu nimpiu che sa kiviu. Akishena akihu sikimsa kümsü pisi otsani. Hi lukhi 12 takakhani paulo. Hi isina hilini itoa keu. Hina akoi paulo akya keu shipüzü ashe shuvena. Thanau gaskilve butina ashe ovene shani. Ikemo akoi paulo ki ksimi kehu. Ni ena Nzakshu Twinkle ena nithizu hito. Ningu ghi akoi paulo ki ksimi kehu. Ningu pelena akoi paulo na puto na pishpor vekilo kima nikti pelena. Adu ithulu aye. Akoi paulo ningu ghi kokas kumtsa pelo. Sina atsak te kungo shi pine shani. Nono igholo ngotsü zaküghüzü peki. Ena ina otsa gabes pine shakeu ye. Noye thive ki thui khila vena nkya. Epikeu pine shani. Ichimni kümtsü shikimthe tana. Ongwa gana pilpilo. Igha kempilo na aghungu ghau thekhilo na khütükhü le tsükütsü ba chipüzü otsa chilo na küma keu shilpelo pi Jisü jelo na kakümto khuluveni. Amen. Hosha. Te Nzakshu Twinkle ena nithizu hito. Pakumi ye lhothemi ke, hito na 35, Twinkle na 50 ke, ina 70 la jenge. Ke pakuma ki hep soi i he ki. Te ku bani ti. Ado khajone bani ne pa ke te. La. Ne ampe 40 ta lo ke hi han ju. Pakuma ipunu benguno aula penesi. Wa, ina lo ke kuno aula penesi. Ikehu. Ne he vela va shiwa na sapi wa. Asha kwa shan sapi ikehu. Pakuma na shu adon nange pi. Ne ti ba ngem kai nip kap tsap za do sibla taveni. Ampeu Alhou ni kulkeu ye. 1974, 81, 15 no ikulu. Kete ampe 50 lakhi shani. Akhipi aji khivekeu ampe 50 lakhi shani. Ina lhoqhekeu no ampe 43 shani. Akimthe kila pushikeu no hipa khata kila no ampe 39 shipu hi 40 lakhani. Ina akuvuto lo Reverend Doctor Hepkhina ighitsülo püzü akuvuto Bible Institute lo ampe 40 shi kato shipu lena. Reverend Dona Besaila ilole pi ihak tekhibu. Klehna Besaila lobzü ampe 10 no distribution officer shi. Ampe 23 no auxiliary secretary shi atuya senior auxiliary secretary shi do mo senior auxiliary secretary pena. Ngo. Ako hili hi ampe 6, shikati ampe 43. Besaila 65 igin gene. Besaila cho. Ado khanye pi khalimani. Ipu akuvudo la ikin ke akuvudo no kumlam chono cho. 85 no gewa. Apasü khomla ki ihekha. Kumu yangamo. Ipi na ne tani pulani. Ike themle Chakman hotel na sü. Ike Bangalore lo khokphes nge ike le be khive. Ike la tim kono ro chile an plan ya angno zgujobzü themle le pegma me khive pi. Khum khui khili khari. Kem de iplak da chuk shi kumsul. Besaila mla sasa o hili he ilo ke. Deni ni Alhou kümla lo ngumo veke ono ni ngatsi ngala khuvam nani shi. Ni a family kizim no khuvam nani shi. A thik mo dono ni pulpit khabu nan tono. Teka nguno no nzak shi ngo ntikzuk mo di pana takta. Khali ma phe. Kem ni ne Alhou kümla lo ngumo vam ni pulpit khabu nange pino ko lo pani. Alo shikimthi ani, Reverend Doctor F.T. Kapo shikimthi ani, pana ithella ikibzü mlaone shangi, hiya Alhou pulo ye, pini shikimsani sho. Nikom ko, ini hili ghigela, iu pulu shil yo kumka, ikimeni ko hono mlal yu, clash pini shani. Baptist, azkuchu hubo zkhe, lak chigda je shubo bzü mlapani. Hoi na megla shigyu gola na shibani. Bzü kümsü gyola Nagaland nani pa vagam tha. Ni ko no shilgu. Holy High School lo ningu Logos apartment pu aki ajola tsogo. Shibani. Pashala hu ahu khala losam ko alkha teacher lana tusi lo ke be hona di hum la pa yu. He ka Nagaland na ninki ma shagam tha. So, ako la, lo ring yo tu, pom la pa yu. Hi hi, azu stage hipau, puzu ki bu koi ke cho. Hono bi la lo ri, hono ne lo ke cho. Ke ba khave pu di hi, alo ki bi shi, ani ka ishim la luwe. Alo ki bi shi. Pashala, alka, asilka, mkamgha, agi ashuk se mo ya ka akole ni samati. Pali sho khok del gam sa ge mo. Amli ma ki mi engineer ska to jakhalu. Pana ki bono pi hi qsibe zui. Ni ko hono shilgu. Pashala ni ngwa piano achekemo tai ti tungke. Agha pofu kumoke. Ike khama sapa akela ni sakibo tosha awamna. Pasa jela na electric piano. Aki thalo ke he khsü zoe. Pashala te kumtsam la kimqo hiyam ta kuchoko kumoke cho. Ike ho he bashi thebe masai. Ipela he khabe bzü aluminium kono. Akhetsi shibi chena alo shi mla chena AC saba tsai. Pashala CCTV sipani. Ikemu niu CCTV kam gamla ko CCTV ke. Ya uthung thi lagla kem ka la mane shi. Eke de ono na new chairman palo kum siki jangi hola. Kaduna kin mku bungla de kup kam tsakal ba ke CCTV silo. Ipi tishi piani. LDC bini ngwa ti he kyu shangena hene yebdena. Tishi shani. Pashala, ningu ti, he, ni thiküzü abeto, ena paqo mbechono, alo kümsü ki hishi ningu ti. Ithoi ningu, timna kyu shano chupe ningu ti. Internet thokümsü sülva ke, ona lo shikimte. Ako ki tikhau, mla ki to ma ke, ni ko ye. Küba küzho athua kümtsü aghile shi, ighi kulu khiküpü po aghile shi, ho te niu hiyam kizü nha khikeu, hupo mla sikeu ye khalu menu kuju. Ningu timi akhe kina akhe tu, ngongi gone ningu apsho, Tipaqo timi lo khaphu shoshi masani ji. Kemu hu mla sü ke. Kümtsa hu bana. Ni khalu bani. Ighono Apa Alhou shikimthe. Eno ningu ye, mishikala na, ningu ye te society registered po shiluvai. Ningu ye mission field Gogamukh Subansiri Dhemaji district la ningu khakilo bzu MOU shivana. Ishimlo ingep ke pa shibi do ningu ye trust khakilo ba. Trust khana ba ye asat kumlamna chikha hanke di igi po shiluvai. Ni kohono shula gyu ke de mission pala, puwa gyu pala. Pasini ko ni gato tito ena new chairman. Panongu no shisha alokum sibit boko shiluvai. Wono Apa Alhou shikimthe ani. Ena mla kim kono ngo pikipu aki alokipu shi pi shiovetsü. Alkha jo thwa kimtsu alokipu shi mla sipe batsai. Eghono Apa Alhou shikimthe. Ino shilkeu kumkha, ikemu akuho no shilkeu. Ino ighono amlo khishi akeu ye, ino hile he, o akeu akeu shighi na. Nzakshiu Twinkle, Nzakshiu Nihuli, ni mshen khaivi ho. Panakta apachibu, license lu. Ena, Reverend Tov Sama, kimkhi ngwaga Reverend Paul Tsule. Imle mesi ngone shani. Pasu kato license ne kala ye. Hola kungu ye zabono khaku shuku puzu. Tishim lave. Pasi nivkha, kimkhi ngwaga tsine kala tighi ye zabono kipkhave. Eto pakuma thazu. Kuma chikham lapzu. Ovene shangit pono amle mangim alono pakuma kumas peni. Nzakshiu Nilotoli, Lhotem Sakphiu shaketi. Akheu kucho, ashit pasü, tle pukhulu. Ni thikzu pika, Lhotem Sakphiu, kukphu shaketi, Lhotem Sakphiu lo, chikepkul. Pakuma ye tak choduklo no, WSP ne sasüketi, akun benani. Ona Apa Alhou shikimthe ani. Ini hili imla kela, chairman pungu, pulshule. Injesh kato shohe. Ni Sakphiu Khadoshe Yepthomi. Ni Sakphiu Pukhavi Chopi. Ni Sakphiu Doctor Kato Chopi. Ni Sakphiu Injen Buhedo Chopi. Pana pungu athazu. Chairman shikimpu. Panongu pulshi loe. Ono Alhou shikimthe ani. Timi kehu le. Vio tom lapzu, khijam lapin panam thana. Ikyo ina Apa Alhou jelo na nong khunja kyo ye. Iktokumo, ikimi kakümtsü, ikitimi khüzülo. Sisi kyo tipo hu ti, ishine kinve ani tano, kisikilve na katava. Ikehu, iu tomo shimo kyo khanke, nong kimepzü, ikitimi khüzülo. Ina, khatune kinne chighi toku, lu khi chighi tila, itsa piye, ni koho ye, missionary koho shin, ipine pikhe, ike, niu mission field khakhine kala ya, khaku shuku, shola kyo, khola kyo huno, pute pute ne chido, ibzü, zingven chighi. Kono amlu me, yani ne, mukupitla ngona pe heku bangkya, ishibzü Alhou bile ni kwa ke, Alhou no shikimthe. Ningu Gogamukh lo, ningu mission field khakhi lo atsa shiti, sahoja, Alhou no mzama ghali mlanke. Ilo ki bishi, ngone shani mission field khakhi lo ge gono. Ina, niko shikimthe ke cho. Sümeghi na ako kin tikhi janen. Kohima na, lhotoku tsin, June 22 na, kimkhi ngwa ga ispan. Ako hipau ino na thilo la kholo la kelo na, ako no asü, aghungu sü, akini aka sü püzü, izu püzü ikha khapaini. Kidney kilo pu yeghi ta Covid shive. Atsala chighi kini akitha kuma referral longo. Tighi kohono izu kecho. Ye kono Alhou shikimthi. Tiveki thino kuma ne, ako hipau ino kümsü chenen. Neni ko shikimthiu ye, pasin to she, akümgha kumoshi stroke shive. Guwahati lekhe, shikbu shela, lakh 659, epegena, tsüve, itsike don to she tsü. Pu tithu otking tü, ikhi, itai küpaske, kümtsü akono she. Zükela, pa ki phaghi ke, ni kohono, pa ki shive tsü. Pütaghi, patha, ningu 2020 to patha lo to shi pusu ighi. 2020 lono pana stroke shilo. Püta ningu 2020 to atha patsüpu, 23 no lo ningu ta akhi, patha tha, tsüsü huni, ampe tso. Pi ningu pasin to shi atha tsani. Nagaland na timna shimo gu, nikho na shipangine. Sim ko lo shimo gu shipangine. Apano pele na, Sim Baptist akuho purana bazo kümazü peniwa. Akümla kivishikeu. Akpul vejono akümla kivishikeu. Ni ghono, amlo kishane, ni kuho shikimthi ani. Ni kuho lo, Alhou kemi kime kemi, tumani na shi. Khana patha pa ya kya, kista bala ni lompi khike te patha pe pe. Shina pe, ana. Pani lompi ayi no kusho shibe kemu bam le. Ikhune kemu bam te. Te ipilak ta choko kya. Ikemu ni kuho lo, Alhou kemi kime kemi, pana Alhou kemi tsakpani pe. Msa kemani shi, ni tipi ghono Alhou shikimthi ana. Alhou kemi ghenguno, akighi na pofu shi inikhu kemani shi ni kuho. Ni kuho lo tsikini jekini mtumani shi. Ni lhoda che tsüni hile khova kine. Ai mpe zodolo pe amo kemu, ni lhoda che tsüni hile khova kicho. Ike, ni kuho hipau ye, e ghono aloe. Ya ho shape shonga ye khaji khan la ke te ke te kumo tono wa. Te ngwe wa. Kemi ni kuho ye ghono alo kine. Missionary kuho shipe ni ngo sa ho ja ke cho. Kine ye ghono, ena Alhou shikimthi ani. Ni kuho ye WS peke kümkütsü khangine. Saje chigila, saje pung zile peke tighe. Kakushi tsine tsümo kümna suha kemo. Ni kuho ye tsüven. Puni ngo, ampe küthela. Ampe bidila, ni ngo khadene chigin, lak chigin tse. Lak küthena khadene ho pung bidi ampe le tsisa gine. Ikemo ni ngo saje pung tsikela. Lak chigin tse. Pashe lak chigin tse. Kan ke lak chigin thubu dai. Kitla peke di skot tsüvene shen. Ha WS peke lo tsüve shen. WS peke na. Ne to ha kubo shan ke. Ti me khekta kono ko lebe. Ne to ha ku bani cycle rele bani chu. Cycle. Ne to ha kubo la ti me khekta kono ko lebe ke. Pe khe pele pe ngwa ke ti me khe tsina na spu. Ne shu tung lo kushimo ba khonu nga u kuno no mo khbe. Ne ke WS peke new ke pu pe khangine. Tono. Ite himla kemi ena new Reverend Doctor T Kapo. Ni WS peke sasü, punu ko shi kütsükme sümla ngine. WS peke ke ni pheshelo. Ni ke WS peke pheshelo ke ko shangi cho. Ike hu. Alhou ghungu kimthe ve chono. Tisi kütnana. Mla chelo. Ipi tisi ilo kümsü shi ke luani. Igolo mla kemi. Panoko shaha tsili khena. Ina kipche tono panongo shaha tsili khiye. E kono Alhou shikimthi. Ni ko mamgha kene. Akhane ko ile jema kene. Khokna kemi thins kemi jema kene. Kemi shaha tsiko ni ko ile jin. Daga themi ikhne jene panongo shaha tsiko yecho. Keni ko mamgha. Akho, kepha akeu timqo, nomlani, mlone shani, Alhou pela panongu kümtsü, kümghatsü peni. Khathune ki nomkulo, ni kuhono itha, khathune shing dache, lobkhutske. Ikena, imno kisha agela ye, det lalo kida, lobdi tsine be, mo, mo, mo. Shing dache, una lobkhuki, tiki khashike. Ipke on panongu no, ha, mo, lobdi tsine be. Ima shamati, khathune ki niye. Shikda jana lhapli gwange. Khathune kinya itsikibi ithalana mission project la sive shichu. Ike, khathune kinya mku September lana negeti ithalana khathune kinya sisi gyono. Ilov gyo khimtu gyo nya. Lak lak ne khathune bdi. Ako ipala puwa gyo phala. Ithalana ultha sulke. Ne yogona Alhou shikimthi ani. Kumlam keu kuzü motono. Akala kinime nighi mission phala. Ngove pum ananke. Kümtsü no alo kümsü kije shipüzü mission phala. Kümtsü no kutpolo. Ye pike pe kümtsü khani. Shikimthi ke pe kümtsü bangimla. Shirikini ho. Shikata je shiba kiwe. Ike hu timno shomzü veki thuno ina piano kumala gai. Ike ne tipa do shepüzü Alhou tsala kila ihilo kene shani. Isina, ine pine sha keu ye, ne thive kele khilo venenkia. Hebrew ake 9 ajo 27 la ishi pisin shani we. Hebrew 9 ajo 27 la. Timi kümtsü ghuthu lakhi ye thiveni keu shi kutovetsü. Eno, tipa tiu Alhou no kugha kütha vekeu ighi cheni. Choi. Timi kümtsü ghuthu lakhi thiveni kutomani. Eno tithiu kugha kütha ani pe. Khavezo thive bakushungena. Kima thive ke tiu kugha kütha ani pe. Ke kugha kütha shinge ono a kini ani shi. Lakhi na Alhou mizü, lakhi na kungu ghapu. Ni kom ko. Isina, ningu khije igha kena. Noye thive kela alomizlo uveni shagha na paye, oghogho shi khale. Kuma lo kümsü pa khale. Timi gha kuchu pe gha kuchu lo ale. Shomza ale. Ikemu, ne thive kela ne, kunga lo ne Alhou lo nge pi kümsa gha ye. Sina toni ye shi kümsü ma sanani. Job ake 14, azo lakhi la Job no shipe. Totimi no punu kemu alo khoi. Hile khuno totimi no punu mo gani. Kümtsü totimi no punu ke Job no pa ke totimi no punu ke khoi alo khoi. Ike alo khoi kena tene ni khakza pu ni kla ki pu kwa nka. Tipe ki thu, ni ne alo gholo ngo masa ki pe. Ni lo kümsü, ni ki ni hak te masa ki othono wa. Job 8, ajo 9 lo, hene shipani we, ningu ighina no puni ke, ningu no ku thanka, aighi pa ye khula ki toi ke. Ningu ighina no puni ke no ku thanka, aighi pa ye khula ki toi ke. Huli he nahat barla NCC kolo ko ha ke. Ni jo holon no. No ya be khanum ku ke. Nya be khanum ku khama sana. Ibe na jo. Akhe num ku mo bolo to kule no na mtim thavaren. Mthave ta. Am be khanum ku khan ma ma shi. Lo ta che tin na kha ga be cho. Ni ko mko am be na hai ku re. Pak do shin kum shim la. Te ngono no. Utla ke tiven ke timi ko yula. Thive kela, ni khela uveni kela, ni Alhou lo masa pi, kümsüpüzü Alhou pulpini shani. Ale kipeu jimrüpüsüna, hipaqe nki kumo kepi ale phe. Hipaqe nki kumo kepi pana ale phe, ena, külakupu shini, külakupu nanu pepsüsü, ilo, külakupu ale, ka kela, pana lo akeu na, amlo pumo kemu totimi keu, ighi tsümo pe, alo pu, pigha keu. Ikena jimrüpüsü, ighono amlo mepüsü, paqo msasü Japan lo uche, Tokyo lo uche. Leno pana ale phekeno, "Welcome to my world." Ye khala sasüvi. Tipau phepüsü, hipaqe ikhi kumo ke pile phechekena. Akeu lo chikemu kümtsü palini. Akeu küsam payelo kughi palini chekela ye, nangdolo shop khüpüsü, thive. Atküzü ma chilimi, hipaqe nki kumo kena. Ni ke kunga la ni, ikyo ni ke amizi kela no cho. Tighono, tsakhe kümsüpeni chani, Jona 4:4, 14, ajo 3 la, ishepani. Jona 4:14, ajo 3 la. Ampeu Jisü no pi, ino ono aktoni. Eno ighena nongu saluni. Ino kile ngo ingela, nongu igholo ngo na inke. Ipi Ampeu Jisü no tipe. Tipaqi ye kunga phani, ikyo ni ngo tila mijima sa, o kunga lo uni shumana paye ni gho shi kha lo. Matha 25 ajo 31 la na 33 la ishepani. Ajo 31 la. Kughono timi nu ighi kena pana kungu mogholo no ighi nani eno pana kala khala kha nani. Ajo 32 la pana berungu ani kutashi keshi pana kutashi nani. Ajo 33 la. Beri qono pau ajo khini. Ani qono pau piu khini. Ghaghum qo ye, ishi ye, ningu ye, tikheli gili va keu kila, atsa jumgha pa antono khaghi, ni punsi ye, kiptim ghaqo ga pesü, ane tsü. Totim ghaqo pesü, ane la, ane khu. Khaghi paqo pene shi. Kimi shela, te tamza, tam kalo, ipu, pikimza antono wa, ikeni kom qo. Hile he alo tsena pa keu ye. Khuno khuno. Alhou pulo shi khajana panaqo ye, beri ke, Alhou ajiu ngo nani. Kimu khuno khuno Alhou pulo shi manga panongu ye, ane ke. Te Alhou mezlo nge zapana shi. No ane kyo, i beri ke. Ol kyo psa ke, Alhou tsapo, ini masani. Matha 28, ajo 9 lo ishi Alhou tsana pe, Ampeu Jisü no pe, one tilaki tipau ghono no akhine shi agha ye, one tipau chikhe jevelo. Ane tikini khapa Alhou mizlo ngezlo kho ane tilaki khapu kunga lo masai. Ipi Alhou tsana tipani. Job ake 31 ajo 1 la Job no ishi pe ine tiko ptsa wa ke. Kisha do ne ilimi jo ayin ke. Ni kom kho, mjumi shipa ane titha yimi ankeu. Top mi shipa ane titha yimi ankeu. Ela kighi lo lamb da kusona kin shingena, kusona kthi shingena. Hile Job no pikeu no, Ine tiko küpütsa va ke, nyoksha ado no ilimi ju ani kea. Ine tiko küpütsa va ke, nyoksha ado no apumi ju ani kea, ichim kaha sheo. Nikom ko. Na thiveki thikhi lo vena kea. Job no la. Job no ye Jehovah tsakol vena shi. Ine tiko küpütsa va ke, pu Jehovah phemo na shi. Ikeu Alhou no Job kümgha tsü ke. Ike Job ake lhopti kini, ajo chighi kini la Alhou no Job kümgha tsü. Ena ajo Job lhopti kini ajo chighi kini, ajo chighi tsüla Job ye anu tsini totim anga küthü ishi thule. Kiptim qo je pam kima anga je ye ajo chighi pdila. Anga küthü kela, lakhi no Jemima, lakhi no Kezia, lakhi no Keren Hapuk. Aye khala, pananga toikeu ajo kive kai. Job no kishi chemi kela ithana shi, chula shina shi. Ikemu pana, pane tikemu küpütsa ve püzü, Jehovah pulo shingna lo ye. Pani puna, ye na pina tsa khikya ono go shevele, ye na khuji kutsa, kutsa bai. Pa ye thive kela, Alhou gholo ngonkeu küpülü ni shi, Job. Tona Alhou no pa kümgha tsü. Atan apu tsini anga küthü thulai. Eno tikheli pdi tolo, pa ye ampe akheno lhopdi, khupu tikheli pdi tolo, pa ne tsini zukone. Akha kushu khwani, one timi themu. Kükümgha khwani, omlo mthemu. Pigha gheni shani, akimani pu kü la. Stone crusher do la. Ipe kimpi, lo kimpi la. Akimi khu. Pikile kyu, ungu kile kyu no. Te no te Alhou mlo range. Te kungha lo muke. Kungha lo tona bangena. Ti do ki ko ye ki te ki ko ke. Sasmo bana shi. Leshe 9, ajo 17 la, timi lhoksami ye Alhou mlo süvenani. Galatia na ke 6, ajo 4 la, putu ta kümla chejulo. Khadone ki namkup la ku shikela, kümsüju ke khadone ki namkup ngolo. Pano khilhi, khingela, no, ithivenani. James ake 3, ajo 10 la, akichi lakhi lono angusu ngo kümgha keu tsa ipeghi cheni. Akichi lakhi lono kümgha keu tsa ngo angusu ipeghi cheni. No akichi le timi pe pagha cheni. I kümgha keu tsa cheni. Timi no tola e Alhou no shikimti. Amna ki. Te kümgha keu ne kim. E di. Je shi shi pal kine shi. Tula angusu kena. Okichi la timi ghi choche gha ye atsala hipau lono ina ampe sije no le ben. Ni akeu akeu, shipa ashashu akeu, hi isna hina khava keu. Igena Alhou jeno nongu qo le pen. Okichi ne timi ghi choche gha ye la, Alhou ikme bu ikme, ni Alhou mlo ni shamu ke. Ni kungha lo ni shani bi, opro no pen shani. Ni kom qo, ajo chi khakhla. Kum tsai ge ngo nguni kuma ya azpik lakhi ni peghi chemo ya. Kum tsai ge ngo nguni kuma ya azpik lakhi ni peghi chemo ya. Kungha lo ni shena ba kum tsai ge khevelo bu nguni ge okichi lono, omlo no, okhi no, pashi belo. Tino maghanani. Alhou miza ngine, ni kom kone. Ni phulo, ni achi sagham phulo. Asü khoslo, kiveke. Kila ta, kitla na hapo veke no. Bo khoto, he, tim, ye shi khale khani bo. Ivla, tim zla bin do, akin kubu hole bilo dipke. Olo te tim kitsa bo da tim. Master have to aye. Paghe ti hogela ya. Ye shi khale kham ne ta khile to. Ne kham la. Nung ne kham la. Olo gen tim kitsa pu ta ti. Hu la tim zam ka bi ni aji sa kham plo. Asü khoslo. Ena master have to kuma. Tipu khile to na. Tishi piti khani kepcho. Angine, no tivekela, kilo venanka, sa khe kümsüma sani. Ino nongu qo le pini sha keu ye. American yegla Jimmy Carter na president she, pa ye baptism. Yo pa na president sha kela, ago ko shikumte. Kristo kukuho ye aghungu ngimdena sapikeu kuho shi masa. Kristo me atsapila agükhüla aghwala kümtsüla ni ghakta masa pi. Jimmy Carter na tipchi. Pana president shimo kethiu. Pa ye tugha khani kipe Sunday school lo pa shikau shiku. Sunday school teacher. Ipu Jimmy Carter na pe. Ina president shi che keu lo kivi nguna akivi ye tugha khani kipe itimi qo shikau keu tiuni ilo kivi kije. Ko ngina lo shop kibul veki. Jimmy Carter ovikeu pine dono ampekhe, abunu mpekhe khapu, ovikeu pine dono thipangini. American ighilo president shipe do Sunday school lo shikau shive keu kubani. Ipu president shi chekeu ye Sunday school lo Valley Forge Baptist akuho lo, pana Sunday school lo shikau shi, tiuna alo kive. Nko mko. Oyegha, ashilono no ayeve pa, pana khoto kumai kim, aghungu no ayeve pa masa. No thivekela, kelo vengela, no ye tsakhi, kumshima masa nani. Hile he, ina lakhi pushilkeu, engineer Khetovi Asimi, pa ye chief engineer shipüzü, kha jana kho ba ki. Engineer Khetovi ne vila pa kile lo, ipe ni pa kilo ke. Igela engineer Khetovi ne vila stipe. Reverend, ne apu lakhi thulke ajo kune shange. Ike timta akhe king tho kune shani. Ibo bela na ajo penge. Ye. Kushana ina kukipu shine, kela ye kati Bible Society team na kuskipu pa shin shani be. Bana mle be. Reverend oi. Iza yogo na lo ti panel tamge. Iza yogo na lo ti akina kamza kamza Bible kipina kamza. Kimi iza ye apakha ne tivene shi. Alhou ye kime kelo, Alhou ye kuchoba kushe, iza ye apakha ne the. Ha, ne the, ilpi keu age. Alhou vile ni khuche keu timi tipau no, apakha ne thive ke ne apulma. Alhou mizla ne pitne pe, aye khala timi je ke amizu no akha vene thono. Kuno timi pitimo pau no amizu no ave savene. Ina tishi kümsü kemu, nipu, ina jupu lo la chekeu, Kohima secretary la, garsa de shop kupitlen thiveke. Lene ina kümsü pinji ko kümtsü kümsü la, tithona, nipu punu ke cho, ikehu, ina, akpit boje ga bisi, iku ipu kutsini shani, pana puya class chigala kemla hoba. Ike na akpit boje, iku pi, pana ti kusle ke ti, kupzi tim, akhel to khala ke cho. Ni ko mko. Alhou no oku kele lai. No po mlo thik havenen she. Alhou no oku kele no nga mlo thik havenen kihu. Akha takle tlu ma kihu. Ti ono Alhou no oku ke kime ke oku ke shpen thono. Ang sino kupe ke shpe kelo. Sa Khetovi ya. Ni akütsü santuni la. Ike ba lo ko tu ba kilo na pano lo jina dische. Pa ka hava kempa ya Alhou pulo. Po shepzu akha ka hava. Habakuk age kini ajo bitila akipulu na khanani. Luka tsakwe age chigaz ajo tsolo. Ampi sine nong no akipulu agane ti pa ma ga ya. Milta sibo. Bible akaulo. Aktholo, kakuthi. Kimemna mulberry ibani. Ike ampi sine pa gyono nong no akipulu agane ti pa ma ga ya. Hile he, milta sibo, bo uvilo uvile pilo uvenani. Niko amko, nono akipulu kha no, kunga lo lo manani. Akipulu akimla sibo shinani. Akimla likhi shimla, akipulu likhi shimla. Tono okipulu ve tono okimla ve khabe. Okimla ve tono okipulu na ve khabe, bizo no thive kela, islau, unkyo no etpo, mzumche shagama sapta. Yani kuho ye, missionary kuho shulgeni kono alo shkim thana shi. Peter atungwa ke bidi ajo chigis nchota jela, alo no kibolo mlo pa ga thani shi. Alo no kibolo mlo pa ga thani. Ena tlene shi ba gyu la. Tlene ba gyu ye, am gu jomi ga agu shu gulo khalo ye, akhni me kish venenga. Ningu lo ga ko akhne mi i amikchomi. Alo zana ban na ji. Alo no kibolo mla ba ga thani. Ena. Amikchomi ga agu shuklo khalo ye akhne mi kish venenga. No ye kham la be kish venani. No ye thebiki tu khila veni no kumsani. Au kumsa uma gene. Au kumsa ye alo sa chukro manani. Tega nguno no. Ningu. Ni ashika sha gine. Sa kre kumsu ben shani. Amikuchomi ghi agu shukulo khalo aye. Akhne me kishvenya, tsakhe kumsa, au kumsa lo sukshoma magene. Aputhul magela kajo ta jela, ampu sine pe, kona aghungu kimthe nong shui ringena. Aghungu kimthe nong la ringena nong na kai thunane, nong na Jerusalem, Samaria, Judea, ena ayang khagam zo bu ishe beshnane. Niko timi la nge so, machine kümla cho. Niko mkho. Ningu ye, aküpülü kukuho shipüsü. Thivekela, kümtsü mtsümshe, solo ngikeu, ningu mtsümshe shaghi matsana. Niko ye aghungu kimthe kukuho shaghi matsana. Nikibo ye aghungu kimthe kibo shaghi matsana. Iküxü ye aghungu kimthe na sapekeu shaghi matsana. Hile ni kuho lo tsüsü mla kimi, Alhou kemi eno aphajele mla kimi, nono mla keu ye aghungu kimthe no sasü mla keu shaghi matsana. Au kümsa ye ampe sü kusho mla kecho. Sa khe kümsü peni shani. Au kümsa ye kusho mla. Apostle make 13, ajo 12 la. Uta mkono ishi be. Paul pithimo kela ni, chikemu chumo, shokemu shomo. Panongu lhapti khana gatal keu. Paul pithimo kela ye, chikemu chumo, shokemu shomo. Niko mkho. Uta mkho no Paul pithimo kela chikemu chumo shokemu shomo ipi ashekhe shikeu, naghi khanle tuikeu ashekhe ta shani o. Sakhe kümsü. No khilong kela, no ne siko no shena pa ye. Sakhe kümsü. Farasi mkho de, uta mkho de. Momo keu khilemu shikeu. Akho keu shipüsü küma keu külma sai. Peksa kemu kula ki, ajo 27 la, kitkheve keu khilemu tile lomoe. Aküxü kakula aje spa kemu koi khilemu tile lomoe. Kunga le lomoe tibani. Timothy akiniu 4 ajo 7 la, Paul no pe nia aghi sha kivi shi shibai. Pa khakulum zimi shena shi, nia aghi sha kivi shi bai. Nia polo tol bai. Niko mkho, aghi sha kivi shi shimo. Nokbo ye aghi sha kivi shi shimo, no ye aghi sha kivi shi shimo. No thivekela, khilong kena, kuthu hanya pi, sakhe kümsü lo. Peksa kemu kula kha ajo 23 la, atsü kap lo, kungap lo, tsikine, akhaye pu kuma ve pu khai, kemo, Alhou ambe tipau no aküvü shi anani. Nim kümtsü, pishikha bungoni. Sakhe ye kümsü ne. Kaya to nekne no 25 lukhi 12 la Reverend Rochelle ne pi akya ipi atsala hipau lo nono inya keu osasü kata. Nono kajol khana osasü kata nangke. No ye khada pingo püsü inya sheni ipna ngini. Au kümsa umla kene niko mkho. Ite khwer khono au kümsa ungi sa kule phene shani. Sakhe kümsü lo, ane tibi ngo sakhe kümsü lo. Matha 24 ajo 31 la ishi püsü shani. Matha 24 ajo 31 la ishi püsü shani. Avuko gagha ki je ighanani. Pana pau kungumi aighi cheku bidi kutolo punani. Eno aighi shekha halau hulau kutolo kishekha kutolo punani. Panongu no pa hekütsünani. Atküzüma jilimkho. Au kümsa kile ma ampe sakusho make. Tighenguno, izina Alhou ta chilkelo, ni thivekelo, zolo ngi thune, ni Alhou mi lo mapi, opole ni kümsü pe shani. Au kümsa kümsü mlake, ampe o ikime tebi, opole ni kupe shani. Ni kümtsi khaiwa ken shine. Alhou she, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. O ni kime chekini pistu to akibiu. Au kümsa yo sa tuk shomo ke ampe o. Kunga phiye, akhine ma akuma ke. Kunga phiye, kupule ma ke, tona pesa kilo. Nyong bela na hi kha ke la na. Ni kupula ko khsul bello, ampe o lo she. Sem Baptist ako Purana Bazar ki mets lo. Hiye missionary ko hau ke. Ni wa thebe ke lo sa suk seng ke ono. Ni ngo pulang ke cho. Katone kine 25 be ye. O sasü kusho keu mpe shilupelo. Alhou she, hallelujah, hallelujah, saki. O shikimthe. Ampeu, nikomu qomolono aküpülü thoni shipelo. Au kümsü yo sasü kusho mo ke, Ampeu. Kuno ja aküpülü lo bagara panel kines kuso naike, kona. Nikomu qomolo, putu ta ja aküpülü lo esbagi ithulupelo. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Ampeu. Asat zogolo, küpülümi kümtsü kimetsü püzü. Ampe hipau ye, aküpülü thu keu mpe shilupelo, tigami thekhel keu mpe shilupelo. Eno, thivekelo, kungala ilo keu, küpülü pulu benke, o khunjuani Alhou she. O khepuma khilimi qo kümghatsü, eno küpülümi qo kümghatsü lo, ningu pelo no ampe saki. Ni küpülü thoni hi shilupelo. Alhou she, Alhou she, Alhou je. Akhine pulo shipe kelo, ikemu akhine thakelo. Akipulu nanu pepulu pelo, Ampeu sai. Aghinimi qo kümgha tsülo. Oqhepumi akhilimi qo kümgha tsülo. Ni kuho kime tsüna kümgha tsüpeni. Oshikimthi vai, Ampeu oshikimthi vai. Ningu pelo no otsa chilpe ke ono oshikimthi vai. Alhou, khadene kinna 25 pe hipau lo. Ni shina she kashi. Akhiwa kyu shipüzü tabena ke. Ikemu, oqheu dene ghinanke. Aghungu kanna saphe pelo. Tishena, küpülümi qo sasü, Ampeu hipau ye, aküpülü lo thukümtsü cheshilpeni ke, ikighini petsani, asa asa, akiba akiba kümtsü no thukümtsü kümtsü peni. Alhou she, Alhou she. Ampeu, ni kuhomi kime tsülo. Khakulu vezüve pekelo. Ningu je akhapesü lo yesü maigha. Amlok sashi mamzü opughi pelo. Alhou she, ningu ye khaoveni. O ngu kimthe ningu kümtsü gholo ngo tsüpüzü. Akilo ve pinamo. Ni je akhapesü lo. Kahana gha ye, tütana qanimlo ophueghi püzü. Khatone kinna 25 pelo, ni kibo je, akhapesü lo ye pa pelo, ni kuho je sü pa pelo, tishena Ampeu, o sasü kushol püzü. Alhomi zü thekhi lono, kungha lo ngo kepu, kipulu pulu pekeu shi, ni kuhomi qo kümgha tsülo. Ampeu zügholi mla keu lo, mla pin paghi ikipimi khüsü. Ni kuho kümgha tsü püzü. Hiye Laodicea kukuhou toi lüpuna pekelo kemu, Macedonia kukuhou toi chepelo, hale, missionary kukuhou shipelo, no ighi kumo dolo, aghungu kimthe na pofu shipüzü akuhou hipa sasü utsüpeni ke, apu jeku, anu jeku, aghungu kimthe jeku no kümgha kubeve tsani. Amen. Alhou she. Shikimthi ni sakpheu pana kütsü kibolo mi gha kiqo eno ni akhewa kishiu Reverend Vitoy. Nongu akibolo mqo ila akukho na kükümgha libe kutopa tsa kiu ila ighi tsüpe shadi shikimthi.